Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Yes. Gloria na Dios. Sí, mi Dios. Aleluya. Aleluya. Oh, gloria na Dios. Mm. Aleluya. Sí, Señor. Mm. Aleluya. Aleluya. Mm. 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 Sí, Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Yes. Gloria na Dios, sí, Señor. Aleluya. Gloria na bo santo nomber, Señor, oh Dios. Aleluya. Mm. Sí, Señor. Danki Tata. Danki Tata, oh Dios, p'e meinta aki, Señor, oh Dios, e dia djawe, Señor. Danki Tata, oh Dios, p'e dia djawe, e meinta aki, Señor, oh Dios, ku tur tur ta bo boluntat, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa mi bida. Danki, oh Dios, pa bida di mi kasá, Profeta Soraida. Danki pa nos yunan, nos nietunan, Señor, oh Dios. Danki pa tur nos ser kerinan, Señor. Tata, danki, oh Dios, Tata, p'e ministerio mi ta bendishoná aki, Señor, oh Dios, ku ta bo ta bo form'é, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, p'e dia djawe, oh Dios, ku bo prepar'é, Señor, oh Dios, ku nos tur Komo bo yunan ku ta tuma parti dje kurpa, Señor, o Dios, di tur meinta ta den un akuerdo. Un akuerdo, Señor, o Dios, pa nos yunan, nos nietunan, o Dios, tur lokual nan ku tin ku sosodé riba e dia di awe, Tata, ta den bo man, ta di bo. Ta p'esei, o Dios, nos komo grandinan, Señor, o Dios, nos komo bo yunan ser kerinan, o Dios, Tata, nos ta bini konhuntamente dilanti bo den e meinta aki, Señor, o Dios. Ensaltá yama bo danki pa tur kos, Señor, o Dios. Yama bo danki pa nos bida. E dia djawe, Señor, o Dios, nos yunan, nos nietunan, Señor, o Dios. Pa kada situashon ku ta den nos bida den e dia djawe, Señor, o Dios, e siman nobo kompleto aki, Señor, o Dios, tur kos ta entrega total na bo, Señor, o Dios. Tata, have your way, have your way. Oh Dios, bo Spiritu Santu, danki Señor, oh Dios, pa guia, Señor, oh Dios, den e dia djawe. E siman nobo nobo aki fresco fresco Señor oh Dios 19 di mei 2025 Señor oh Dios djaluna Señor oh Dios nos ta bai conjuntamente oh Dios manera tur dia Señor oh Dios hunto cu bo den bo presencia Señor oh Dios Tata pa bo guia nos guia nos Guia nos den dia djawe, guia nos den nos trabaonan, guia nos den nos matrimonio, nos bida na kas, Señor, oh Dios, desmir nos komunion ku nos yunan, nos komunion ku nos tin ku nos koleganan, nos komunion ku nos tin, oh Dios, ku tur Tata, pa nos hala nan tur, oh Dios, den komunion prinsipal ku ta e komunion ku ku nos tin ku abo. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, danki pa bo angelnan, Señor, oh Dios, ku ta kampa na rònt di nos. Rònt di nos yunan, nos nietunan di dia djawe, Señor, oh Dios, danki pa e presioso sanger ku a purifiká nos limpi limpi tambe, oh Dios, ku nos por kana tremendo, ku nos por kana, oh Dios, Tata, ku nos por ser purifiká limpi limpi, Señor, oh Dios, Tata. Danki, oh Dios. Bendishoná bo ta, o Dios, Tata, ku nos tin un Tata manera bo, un Tata riba tur tata, Señor, o Dios, un Tata ku tin pa igualá ku bo, un Tata, Señor, o Dios, Tata, ku ta riba tur tata, Señor, o Dios, e Tata ku ta e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, e Dios ku a krea shelu i tera, Señor, o Dios, e Dios, Tata, ku a yama nos, ku a yama nos promé ku nos a bai den bariki nos mama, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta den mente kitá, o Dios, ku nos tur ta bini huntu dilanti bo, Señor. Nos ta bin, o Dios, pa enkontrá mas sabiduria i konosementu. Nos ta nos ta bin, o Dios, pasobra nos sa, o Dios, ku tur meinta bo miserikòrdia ku bo kompanshon ta kompashon ta di nobo, Señor, o Dios, fresku, fresku. Danki, o Dios, pa bo palabra, Señor, o Dios, den mente ki, Señor, o Dios, Ku lo posishoná su mes den un kaminda, Señor, o Dios, ku nos lo ser guiá, o Dios. Kambionan den nos bida, bida di nos yunan, o Dios. Danki pa bo grasia, danki pa bo amor, danki pa bo gloria, danki pa tur kos, o Dios. E siman nobo ki kompleto, o Dios, ta den bo man, Señor. Tuma bo posishon, Señor, o Dios. Tuma bo posishon, o Dios, den kada un kas, Señor, o Dios, kada un kas, kada un kas ku asta mes disponibel, o Dios, tur mente, Señor, o Dios, Tata, e orashonnan tur, o Dios, Tata, por posishoná nan mes den kada un bida, Señor, o Dios, den kada un situashon, den kada un kas, o Dios, Tata, danki pa bo spiritu di obedensia. Danki, o Dios, pa bo spiritu, o Dios, di bo spiritu di perfekshon. Danki, o Dios, pa bo siña nos perseverá tur mainta, o Dios, pa nos por yega mas serka di bo tur dia, o Dios di gloria. Danki, Tata. Danki, o Dios, ki bendishoná nos ta, o Dios, ku nos tin un Tata manera bo, ku nos por yega bo mes di yega, anto grita, lo bo kontestá i bati, lo bo habri, pasobra, Tata, nos ta bohor den bo reino. Nos ta huntu konhuntamente den un akuerdo tur mainta, o Dios, pa nos por keda grita na bo. Danki Dios, aleluya. Mi rumannan, bon dia, bon dia, un dia bendishoná, o Dios. Carlin Torres, Carlincha, bon siman. Bendishoná bo ta, Carlincha, den dia djawe, siman nobo nobo, abi bo kas i bo yunan tur. O Tata, danki, Reina. Dios bendiciona bo mama Reina di e dia djawe o Dios di gloria Humberto Koeiman Teto Dios bendiciona bo tambe den mainta ki a Tata danki Señor o Dios pa mi rumannan di Shendel Gloria na Dios Dios bendiciona bo ku bo kas bo yunan bo nietonan tur bo ser keri tur ku ta rond di bo den e nomber di Cristo Jesus bosan tur ta bendiciona aleluya Nos ta start e dia ku e koffie, aleluya, bendishoná, aleluya, un siman nobo, diesnuebe di mei, gloria na Dios, diesnuebe di mei nos tur huntu den un akuerdo, manera tur dia Dios ke pa nos bin tur meinta, i ami danki pasobra te a bisa laga ta lus. Ora ke Satanas a bin fei shelu, ku Satanas a buta un skuridat, un ambishi di skuridat, Dios a mira ken ta bon, Dios a bin laga ta lus, parti dia den dos, klaridat ku skuridat, anto el a buta e klaridat pa nos por kanda e klaridat. Anto kada un mainta ku nos lanta nos tin ku yama e danki ku nos a sali fei dje es anochi, sali fei dje soño i bini den e lus ku ta di dje. Den nòmber di Cristo Jesus, mi rumannan stimá, bendishoná bosan tur ta, rei. Zenaida, Dios bendishoná bo siman nobo nobo, yen yen di kos nobo, aleluya. Mm. Gloria na Dios, Dios ta bon, rumannan. Nos a sali gezeta. Ali ke zeta di unshon. Probablemente tin unshon den e kas aki, den e den e kantor aki, den e studio ku mi ta aki tin un unshon tremendo. Pasobra henter e siman, henter e weekend nos ta ta bendishoná. A ministerio mi ta bendishoná, mi ku Profeta Zoraida. Nos ta sakando den un kaminda tremendo, Dios ta tremendo. Dios ta bendishoná nos, e bendishonnan ta flow. Den mente sniki, den un akuerdo, nos tur ku ta someté nos mes tur meinta huntu, e gloria ta den bo kas. Ya ku tur hende bisa kiko nan ke, pero abo si sa. Bo meinta ta promé kos, Dios bo ta yama danki. Bendishoná nos tur ta, ruman, aleluya, nos yunan, nos nietunan, pasobra nos orashonnan personal, promé ku bo bai bo trabou, bisa nan promé ku nan bai nan trabou, promé ku boso bai nan trabou, promé ku boso bai boso skolnan, promé ku boso kontinuá ku kosnan den boso kas, yama Dios danki. Bini, nos ta mi ta resa, nos tur ta resa pa otro, nos tur ta resa pa otro, manera Beibel ta bisa, tur bia mi ta bisa, Skrituranan ku mi rumannan mester kòrda semper, Buki di Yòb, kapítulo 42, versíkulo 10. Yòb tabata malu, Yòb tabata tur, Yòb a pèrdè tur kos, Yòb tabata hopi riku, el a pèrdè tur kos, e tabata hopi malu. Pero den situashon el a keda resa pa su amigunan, el a keda resa pa su hendenan. Dor ku el a e ta asina, anto e pasobra e ta stima Dios. Anto Dios a bendishon'é dòbel di tur lokualnan ku e ta tin. Beibel ta splika, Resa pa bo próhimo, lo bo ta bendishoná. Ta p'esei kada un nòmber ku mi benta, bo tambe bent'é, papia bis'é meskos. Pa bo ta bendishoná, e bendishon den bo bida ta pa bo yunan, pa bo nietunan, pa bo kas. Gloria na Dios, ruman, ta tremendo. Tur meinta, Beibel ta splika, tur meinta Dios su miserikòrdia ku su kompashon ta nobo. Lamentashon 3, 22 ku 23. E pone ku ruman lubidá nan ke men di ora bo ta ora meinta, laga tur hende bisa, bo sa ta ora meskos ke, pero esei Dios ke tur meinta yam'é danki. Ke bo ke hasi la? Lanta meinta hasi un otro orashon? Bo no por lanta meinta hasi otro orashon. Mainta ta úniko kos ta standaard mester lanta mainta yama Dios danki. Danki pa bo bida, danki pa bida bo yunan, danki pa bida bo nietunan, bo ser kerinan, bo kas, e dia djawe, Dios su boluntat den bo bida. Asina anto despues bo ta keda sigui hasi bo orashonnan bo mes den bo kas pa bo situashonnan ku bo ke aprende sa bo so ku Dios. Anto esei nan ta yama un relashon íntimo. Bo ta keda papia bo kon na boso den bo kas? Ma mihó bo ku nos no por ke. Dios a kuminsá esaki pa bo kuminsá den bo kas kuné, pa bo enkontrá Dios den bo kas. Pero e básiko ta pa yama Dios danki, despues bo ta keda resa hasi orashon pa bo ruman pa bai traha, pa risibí bo bendishon, pa glorifiká bo bida kaba, bo ta bai traha, bo ta bai hasi bo kosnan, pero bo a kumpli ku e boluntat si. Bini tur mento ku bo rumannan. Gloria na Dios, bendiciona bo ta, nos tur ta, aleluya. Tata Santo, danki Señor, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa den mente ki Tata nos sali, nos ta bini ku Carlincho, Carlin Torres, gloria na Dios, Carlin, bo ta bendiciona. Bo ta bendiciona pasobra e sabiduria i conocemento ku Dios a duna bo, bo ta hasi uso di dje, anto Dios ta posiciona su mes den bo bida. Guia bo tur menta. Pa bo bini di un akuerdo ku su yunan ku ta ku ta bo rumannan ku ta nos ministerio mi ta bendishoná. O Tata, danki o Dios pa sabiduria i konosementu ku bo duna Kalin. Danki o Dios ku Kalin tonte ku nos tur meinta, Tata, pasobra esa ku tabata e fuente, esa ku tabata e bron, esa ku tabata doño di tur kos. E ta bin tuma su orashon ku su rumannan promé ku su dia kuminsá pasobra ta sabiduria ta bo mes ta skibi asina den bo palabra. Tata, gloria na Dios, ta den mente ki Tata Kalin ta grita, Tata, danki pa tur kos. Tata ta nos konhuntamente komo su rumannan den un akuerdo. Ministerio mi ta bendishoná nos tur ta yama Tata danki pa bini Carlin. Ta danki pa Carlin su yunan, su nietonan, oh Dios di gloria, su kas, su trabou, su su tur kos ke tin ku hasi awe, su bida kompleto Tata, bo sabiduria den su bida. Bendishoná Carlin ta den mente ki oh Dios di gloria. Tata oh Dios bo palabra ku ta prioridat den su bida. Tata, lokualnan tur ku tin gusto ta trata huntu ku nos dilanti bo trono, Tata, bo bo ministrá mas sabiduria, konosementu den su bida, mas profundidat ke nos a tur dia di nobo, Tata, tur dia bo tin algu di nobo, tur dia bo ta hala nos mas serka di bo, Tata, boso bo bisa, bo iglesia, nos ta nos nos ta posishoná riba piedra. Pasobra nos ta bo iglesia. Danki Tata, o Dios, den momento aki den kas di Kalin bo ta ministrando den su bida. Bo ta kumpliendo, o Dios, ku tur lokual ku su kurason ta desea. Pasobra el a habri su mes, Tata, i el a perseverá tur meinta di ta huntu ku nos den su rumannan. Anto den un akuerdo, Tata, einan bo ta. Danki, o Dios, pa e relashon íntimo ku tin ku bo, ku e shelu ta abrí, o Dios, bo ta ministrando den su bida, o tur lokual ku nan ta kòrta dje, Tata, bo ta yena nan, Señor, o Dios. Ta danki, o Dios, pa su yunan, su nietonan tur ta kanando den un kaminda di prosperidat i éksito tur dia di nobo. Ta djaluna aki, nan ta bendishoná pasobra mi mama ta pará, mama ku mama wela ta pará dilanti e trono di Dios den bo presensia huntu ku nos, Tata. Bendishoná Carlita den mente ki, Tata, o Dios, ke tambe ta bai gloria pa gloria. E tambe ta protehá bou di hal e Todopoderoso. E tambe, o Dios, ta konosé bo mas ta serka, Señor, o Dios, pasobra e ta perseverá den fe. Pa tur dia bo tin algu nobo, Señor, o Dios di sanashon ku tur kos. Su milager ta na kaminda, bo se sanger ka ser deramá for di ser di Kalvario, o Dios, ta den su direkshon, den su kas. E Jehová Rafa ta den su kas. Gloria na Dios Tata pa e sabiduria i konosementu ku bo ta duna e tur mainta den nòmber di Cristo Hesus. Bo ta bendishoná, Carlin. O Dios den mente aki, abo ku bo yunan ku bo nietnan tur ta bendishoná den nòmber di Yeshua Mashiach. Dios, nos ta bini ku nos ruman Reina Petrochi. Bendishoná Mama Reina ta den mente aki, Mama Reina. Gloria na Dios ta bo komprondé tur kos, Reina. Abo komprondé tur kos, bo a mira tur kos i bo sa Dios ta konten ku sirbi Dios pasobra ta tur mainta ta di nobo, tur tur dia ta un dia nobo, se dia djawe ta manejera e awe ta algu nobo esei ta e boluntat di Dios pasobra ta pa boso. Ta entere ta entere na freitasnan ku bo yunan ku bo nietnan tur e patrochinan bo kas kompleto ta p'esei bo ta bin duna Dios tur honor i gloria pasobra sabiduria i konosementu ku Dios a duna e ka ser ministrá tur di nos den bida di tur Reina. Bo ta tremendo, bendishoná bo ta Reina e momento ku bo tin huntu ku bo rumannan tur. Yama Tata danki o Dios pa tur kos. Anto nos konhuntamente den un akuerdo ta yega o Tata huntu ku bo Reina. Grita Dios Tata danki pa bida di mama Reina. Danki pa Reina Petrochi su bida, danki pa bida di su yunan, danki pa familia de Freitas. Danki o Dios pa su nietonan, danki o Dios pa e boluntat den nan tur su bida, danki pa nan trabou, nan negoshi, nan skol o Dios, danki pa e kombinashon. E harmonia ku bo tin entre nan mama ku welo ku yu ku nieto ku tur. Danki o Dios bo Spiritu Santu den den su kas o Dios. Danki o Dios pa e komunion intimo ku ke tin ku bo. Bendishoná bo ta Reina den e hende aki ku bo hasi bo mes disponibel pa Spiritu Santu bin manistá dor di manifestá den bo kas. Risibí lokual ku Dios tin pa bo Reina. Papia tur kos ku bo ke pa Dios hasi pasobra tur dia nos ke algu nobo. Bendishoná bo ta, Reino, Dios Spiritu Santo, Dios ku ta ministrando den bo bida, bo ke relashon íntimo ku bo tin papia na Dios, Reina. Pasobra di angel den bo kas, Dios su presensia ta den bo kas. Pasobra nos tur ta huntu, nos ta pará huntu ku otro. Den nomber di Cristo Jesus, Reina, den mi henter ei. E mente ki o Dios di gloria, danki Tata, danki o Dios pa nos ruman Reina Petrochi ta bendishoná su yunan, su nietonan, nan trabou, nan skol, nan nogoshinan, tur lokual ku nan hasi, unda ku nan bai onderweg kuriendo outo, bo angelnan ta kampa nan rònt di nan, bendishoná nan ta, pasobra Rei, Mama Reina ta pará tur dia huntu ku nos, Tata, esaki ta e kareda ke ta kuri aki, e kareda ke ta kuri, e krus ke ta karga ta pasa serka di nan, den toekomst nan tin un bida di prosperidat. Nan tin bida ku éksito. Bendishoná bo ta, Reina den hende aki. O Dios di gloria, ku bo ta mustra bo mes, ku bo ta mustra bo mes den kas di Reina. Tata, danki, o Dios, kada un lenga, kada un, kada un lenga, kada un kos tropes ku ta bin den direkshon di Reina nan a ser kondená den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná bo ta, Reina. Aleluya! Sabiduria i konosementu, o Dios di gloria, den bida di Reina. Kosnan nobo, Tata, den bida di Reina. Reino, o Dios di gloria, bendishoná bo ta redemente aki, den e nòmber di Cristo Hesus, bo ta bendishoná. Abi bo yunan i bo i bo nietunan ta freitas kompletonan ta bendishoná, o Dios, Tata, nos ta bin ku nos ruman Richendel Hanson. Danki, Señor, o Dios di gloria. Danki Señor, oh Dios di gloria. Richendel Hanson huntu ku nos den mente ki Tata, bo boluntat sea kontinuá, oh Dios, den bida di kada un, den bo poder, oh Dios, den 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 bida di kada un su yunan, su nietunan, Señor, pasobra Rishandel Hansen sa ku ta te porta e ta bini huntu ku nos turmento, oh Dios Tata, pa su yu ku su nietunan ser ku su bida kompleto ser kambiá, pasobra e sa ku Dios ta bo pa kambia tur kos, e sa ku ta bo ta e fuente, e sa ku ta bo ta e bron, e sa ku ta bo ta doño di tur kos, den e nòmber di Yeshua Mashiach den mainta ki Tata, nos yama bo danki, oh Dios, pa bida di Rishandel den mainta ki Tata, oh Dios, e djaluna ki 19 di mei 2025, djaluna siman nobo nobo Rishandel. Gloria na Dios, bo a perseverá. Nos ta kontentu di mira bo huntu ku nos den mente aki, pasobra bo a perseverá, pasobra bo sa bo no ke pèrdè nada. Di e krus e kaminda nobo ku bo ta kana riba dje, ta pa bo yunan ku bo ñer, esunnan ku ta bin despues bo, pasobra bo ke pa nan kana bon, bo ke pa nan ta bendishoná, bo ke pa nan kana den e bon kaminda. Gloria na Dios, Richendel. Bendishoná bo ta na e momento aki ku bo yama Dios danki pa tur kos. Anto nos tur huntu Den un akuerdo, kaminda poder di Dios ta ministrá, nos ta grita, Tata, danki pa bidi di Shendel. Danki, Tata, o Dios, pa bidi di Shendel, su yunan, su nietunan, Tata. Danki pa su ser kerí. Danki pa e boluntat di awe den su bida awe. Danki pa tur kos ku sosodé awe den bida di Shendel, o Dios. Ta bo, Spiritu Santu, a gui'é i a kumpli, o Dios, den nòmber di Kristu Hesus. Nos a hala di Shendel, Tata, huntu ku nos den bo presensia pa mas, o Dios, pa mas sabiduria, mas konosementu. Tur dia bo tin algu nobo den nòmber di Kristu Hesus, Tata. Bendiciona Rishandel ta, oh Dios den mainta kita, oh Dios di gloria. Tata danki, oh Dios. Danki, oh Dios, ta de voluntad di abo, oh Dios, tremendo tur mainta. Tremendo tur mainta, oh Dios, pasobra tata abo uni nos. Ta abo ta nos den un acuerdo, anto Rishandel tambe den su cas, tata e ke, e ke pa e palabra bira biba, e ke pa cosnan grandi sosode, e ke, oh Dios, pa cambionan, oh Dios, tata esey ta abo, abo pa su cos. Hende por hasi nada, pero la perseverante ku nos Dios beye tambe por gana den gloria, e kape pa tambe por gana den prosperidat, ku su yunan, ku su nietonan, su kas kompleto, den prosperidat i éksito. Gloria na Dios Tata, trese kambio den tur kos pasobra bendishoná ta, o Dios, e siman ki ku nos ta bin na su kas algu nobo ta sosodé. Bendishoná ta, o Dios, tur su yunan ku ta bin batisá, Batisá tambe ku nan tur ku ta bin batisá, o Dios, pa kambia tur kos nobo, pasobra e ke algu nobo den su bida. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, nos stima bo danki, o Dios, pasobra ta bo por a kambia su kos. Hende no por kambia nada. Bendishoná bo ta diciendo den mi inter. Aleluya! Gloria na Dios, diciendo bendishoná bo ta un dia bendishoná pa bo, mi los ruman stimá. Gloria na Dios, Tata nos ta bin, o Dios, den mi inter Agnes Jacob. Agnes, Gloria na Dios, den Roosendaal e Spiritu, e Spiritu di Dios tin ku manifestá. A ta thank Dios, Dios pa Agnes Jacob den meinte aki. Bendishoná ta Agnes Jacob den meinte aki Tata, oh Dios, bo poder, bo poder, oh Dios, tremendo, oh Dios, Tata, danki. Danki, oh Dios, ku Agnes Jacob a komprondé, oh Dios, nta su mes, ta bo Spiritu Santu, oh Dios, a gui'é den meinte aki, pasobra e sa Importante ta den comunidad, oh Dios, conjuntamente un acuerdo, pasobra bo Spiritu Santo bo poder ta manifesta, oh Dios, pasobra esey ta e plan di bo, ta plan di ento, den la comprende tanta awor ke te, te caba basta rato, bendiciona bo ta cu bo permiti Dios guia bo dia, Spiritu di Dios, pasobra bo sa cu ta Dios ta e fuente, ante fuente di berdad ta ministerio mi ta bendiciona tur meinta den un acuerdo, gloria na Dios ta unic. Anto bo ta tuma parti si Agnes. Tata danki o Dios pa Agnes Jacob den mente ki tata ku a bin abo tur honor i gloria. No pasa so pa su dia pa su su kas o Dios tur lokual ku tin ku sosode e dia djawe siman nobo ki ta bo boluntat o Dios di gloria. Bendishona Agnes Jacob ta den dia djawe o Dios ke ta grita na bo e ta bin huntu ku nos grita na bo tata danki pa tur kos. Anto nos ministerio mi ta bendishoná den mente ki konhuntamente komo tur su ruman den un akuerdo nos tur ta grita Tata danki pa bida di Agnes. Danki pa bida di Agnes, danki pa serka en su kas su ministerio Tata e bolun e dia kompleto e boluntat di abo den dia djawe den su bida Tata mas sabiduria kono tur kos o Dios di abo den su bida ku tin ku kontinuá awe pasobra bo palabra mes ta bisa o Dios tur dia bo tin algu nobo nos tin ku bin tur dia Manera ta lus pa yama bo danki p'e lus di dia. Bendishoná Agnes Jacob ta huntu ku nos dilanti bo trono kaminda bo presensia ta Señor o Dios Agnes huntu ku nos Tata Papa hamber di sierto mas sabiduria i konosementu mas lokualnan ken komprondé ken sa Señor o Dios pa bo ministrá den su bida Tata o Dios pasobra e ke algu nobo Bendishoná Agnes Jacob ta den mainta aki den Roosendaal ke mete bibi algu nobo tin ku sosodé Bendishoná ta o Dios den Na su kas, na su trabou, unda ke ta awo ki tata, bo Spiritu Santu ta kosiná, ta dirigí. Bo Spiritu Santu ta gui'é, Señor, o Dios Tata. Gloria na Dios Tata pa e sabiduria nobonan ke ta enkontrá. Tur kos nobo, oh Dios, Tata, e kaminda ku Bo tin p'e. Tata, e palabra profétiko ku Bo tin pa den su bida awe, Señor, oh Dios, e revelashon tan di Bo palabra, profundidat di Bo palabra, oh Dios, ku Bo lo ser revelá den su bida awe. Tata, laga Bo boluntat kontinuá den dia djawe, oh Dios, pasobra nos ta bin konhuntamente tur dia, manera Bo di, nos tin ku bin tur dia, oh Dios, pasobra ta Bo bisa laga ta lus, pa nos yama Bo danki, oh Dios, p'e bida di awe. Tur dia nos ta bin di nobo. Tur Dios ta bin di nobo, oh Dios, laga e orashon ku Agnes ta hasi awe, oh Dios, pasobra e komunion ku tin íntimo ku bo, Señor, oh Dios, Tata, ku e shelu ta bri, angel ta subi bai den su kas, unda ku ta awe, oh Dios, pa bo ministrá den su situashon, pa bo ministrá den su situashon, Señor, oh Dios, pasobra ta bo boluntat, ta boluntat di hende, den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria, Bendishoná bo ta, Tata den mente ki ta laga bo palabra kontinuá. Laga bo palabra kontinuá den su bida, Señor, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Mm. Grandi bo ta, Señor, o Dios. Bendishoná bo ta, sí, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Mm, sí, Señor. Gloria na Dios. Tata, danki, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa di bida di Agnes. Agnes lo bo tin un bida di éxito y prosperidad. Dia dia djawe, Tata, danki, oh Dios. Danki, oh Dios, nos ta bin ku nos ruman, oh Dios, laga nos wak. Nos ta bin ku nos ruman Zenaida, aleluya. Bendishoná bo ta, Zenaida, 19 di mei 2025, djaluna, un siman nobo nobo. Tata danki, oh Dios, pa nos ruman Zenaida, oh Dios, sa, oh Dios, ta huntu ku nos, huntu ku su rumannan, e mes e ke ta trumenta, Señor, oh Dios, pasobra mi sa, Señor, e kaminda di kana, e kaminda ku e kaminda nobo ku bo trese den dje, e kaminda di tera un tei mas, awor ke ta kaminda di asfalto, un bon karera ta kuriendo, den un akuerdo ku nos tur mainta, Tata, oh Dios di gloria, Danki, oh Dios, p'e sabiduria i konosementu ku bo duna Zenaida kaba, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, e sa, oh Dios, ta bo boluntat, un ta di su mes, pero Tur meinta kaba bo Spiritu Santo guia, Señor, oh Dios, p'e tonto ku nos, Señor, oh Dios, pasobra poko poko, oh Dios, e kaminda ke ta kana, oh Dios, e ta bin komprondé, oh Dios, Tata, ta na tempu apropiá bo ta ministrá den su bida, pero danki, oh Dios, pa e boluntat, e boluntat su kurason, oh Dios, e tin un kaminda p'e kana. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, den meinta ki ta seba bo danki, oh Dios, pa sabiduria i konosementu ku bo duna Sinai di ke el a bin pasobra e sa ku tabata e fuente. E sa ku tabata e prioridat su bida, e sa ku tabata trese kambio, e sa ku tabata trese pas i e trankilidat den su kurason, den su bida, den su kas. Gloria na Dios, Señor, o Dios, Zenaida ta bendishoná. Tata ke lo bina bo tur honor i gloria pa tur kos ku tin ku sosodé awe i tur kos ku ta rònt di dje. Ta lapí huntu ku su rumannan ku ta nos. Yama bo danki, o Dios, pa tur kos. Anto nos konhuntamente ministerio mi ta bendishoná ta yama bo Tata danki, o Dios, pa bida Zenaida. Danki Tata, o Dios, pa bida Zenaida, Zenaida su yunan, Señor, o Dios, su nietonan, su kas kompleto, o Dios, tur lokual ku tin ku sosodé den bida di djawe den bida di Zenaida. Danki pa su trabou, danki pa su kas, danki, o Dios, bo Spiritu Santu den su bida, danki pa guia spiritual, danki, o Dios, ku bo ta bai su dilanti kumpli ku lokual ku e mes no por. Anto danki, o Dios, pa e guia, o Dios, pa su yunan, Su nietu ku su nietunan tur tin éksito den nan dia tur dia di nobo. Danki, o Dios, ku Zinaida komprendé, o Dios, ku tur meinta bo kompashon ku bo miserikòrdia ta nobo manera bo ta para skibí. Anto nos ta keda ripití e skrituranan te ora mi rumannan tur komprendé bo. Zinaida, bo tin e notá Lamentashon kapítulo tres, versíkulo 22 ku 23. Tur meinta Dios su miserikòrdia ku su lamentashon ta nobo. Bo tin ku bin mainta pa nan ta fresco anto nobo. Kiko ta por a pasa ayer den mardugá? Kiko ta sosodé? Pero bo a bin awe mainta di nobo. Ya grita na Dios huntu ku bo rumannan den un akuerdo pa e boluntat di dje kontinuá. Anto bo a bini yama Dios danki pa tur kos. Anto bo sa kaba huntu ku nos tur komo bo rumannan den un akuerdo yama Tata danki pa bini Zenaida. Danki pa su yunan, su nietonan, tur kos, Señor, o Dios, su trabou, bo boluntat kompleto. Bo sali huntu ku nos dilanti bo trono, Tata, bo boluntat kontinuá. Bendishoná Zenaida ta, o Dios, den mente ki, Tata. Zenaida ta bendishoná pasobra Zenaida, o Dios, Tata, danki, o Dios. Danki pa sabiduria i konosementu ku bo dun'é pasobra e ador e orashon ku ta hasi tur dia den su kas. Su alabansanan ke ta entregá ku ta bin manera lotus dilanti bo trono, e fieldat ke ta, o Dios, e sembra ke ta sembra, su ofrendanan ke ta minis ke ta ke ta ke ta duna den e ministerio, o Dios, p'e ser bendishoná, pa nunka e enemigo por bin den su finansia, pasobra e ta sembra. Gloria na Dios, Zenaida, bo ku bo yunan, ku bo kas, ku bo nietunan, bo rumannan tur. Techi, Melvin, Shanuska, Titi, Jan van Kampenstraat kompleto Mundo Nobo ta bendishoná pasobra bo ta pará komo un porta. Nunka nan lo tin nan finansianan tekort pasobra bo ta sembra den e Reino. Bo ta bendishoná algu nobo a sosodé. Gloria na Dios, Zenaida. Sigui bo perseverá kompleto e evangelio. Bo a kumpli kuné kompleto. Bo ta fiel tur meinta. Bo, bo, bo ta den orashon, bo ta leef mee, bo trabou ta bendishoná, bo yunan ta bendishoná, bo adorashonnan ku bo toka den bo kas ta yega manera lo dushi, anto bo ofrenda ku bo ta duna ta bota ku nunka lo bo tin tekort komi den bo, den bo finansianan. Pasobra Dios ta mira. Asina Dios ke. Stima Dios ku henter bo kurason, anto no duna enemigu chèns di drenta den no. Basera hasi te lèk den bo kushina. Bendishoná bo ta, Senaida, den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Danki, Tata, o Dios, nos ta bin ku nos ruman, o Dios, Harold Molina. Gloria na Dios, ta den mente ki ta sema bo danki, o Dios, pa bida di Harold Molina den mente ki. Danki, Tata, o Dios, ku Harold Molina tambe, o Dios, Tata, di Amsterdam kaminda ta, Señor, o Dios. Sorry, Zenaida, Leiden kaminda bo ta biba ei, algu nobo ta sosodé. Unda ku bo yega, nan ta kuminsá mira e manifestashon di Kristu Hesus den bo bida. Humildat ta kuminsá drenta den bo bida. Tremendo. Nos ta bin ku Harold Molina, o Dios, Amsterdam. Bendishoná bo ta, o Dios, Harold Molina mente ki, Tata. 19 di mei ku Harold Molina huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria pasobra Harold Molina komprondé, Tata, ku tabata e fuente, ku tabata e bron di tur meinta, o Dios, tantu e ta bini, o Dios, pa na bo tur honor i gloria pa su bida, bida di su kasá, bida di su ser kerido, su trabou, su kas, su ministerio, tur kos. Bendiciona Harold Molina ta den mente ki ta to Dios ku bo boluntat ta kontinua den su bida. Tata danki o Dios pa tur kos di abo Dios bendiciona Harold Molina ta e mente ki ta ku Harold Molina ta bin engrandece bo nomber yama bo danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente o Dios ta bini yama bo danki o Dios. Danki o Dios. Danki Tata o Dios ku Harold Molina o Dios. Sa su bida matrimonial, oh Dios, su ministerio, tur locual nan cu ta diabo den su bida. Bendiciona Harold Molina ta den mente kita oh Dios cu locual nan diabo, oh Dios, ca sosode pasobra Harold Molina sa, oh Dios, cu tabata Dios di Alfa y Omega, cu tabata Dios poderoso, cu tabata Dios Tata, oh Dios, bo palabra ta grandi, oh Dios, y Nada, nada por igualá ku abo, Dios. Bendishoná Harold Molina ta den mente ki Tata, oh Dios. Harold Molina bin dilanti bo trono huntu ku nos, Tata, pa bo Spiritu Santu ministrá mas sabiduria, mas konosementu den su bida, mas lokual nan kuensa, oh Dios, den su bida matrimonial, Tata. Danki, oh Dios, Tata, ku kurason di Harold, oh Dios, ta disponibel, Tata, pa bo palabra ser ministrá den su bida, pa algu nobo sosede den nòmber di Yeshua Masih, oh Dios. Bendiciona Harold Minieta, oh Dios, tur locual un diablo ka sosode den mente ki den e siman nobo ki, oh Dios, Tata ke ta cubri bo dje sanger y e caminda ke ta cana, oh Dios, ta den e sombra di e tot e Altisimo Todopoderoso, pasobra bo ta bendiciona, Tata, danki, oh Dios, pa Harold Molina den mente ki ka comprende e ministerio y e ta cana den caminda, oh Dios, e caminda di ta gloria pa gloria, anto den un acuerdo e palabra di Dios ta ministra den bo bida, pasobra Bijbel mes ta papia. Kaminda nos kaminda nan ta da mas ku dos òf tres Spiritu di Dios a baha manera kandela den nòmber di Kristu Hesus bo ta bendishoná. Amen. Tata nos yama bo danki o Dios pa Amy Domitil den mente aki. Aleluya. Santo Bendishoná Tata Amy Domitil ta ku Amy tambe sa o Dios ku tabata Dios poderoso. Danki Tata pa Amy tambe huntu ku nos den mente aki Tata o Dios ku Amy tambe a bin Tata engrandesé bo nòmber. Amy Domitil bin engrandesé bo nòmber si Amy sa o Dios ku tabata Dios Alfa i Omega ku tabata Dios Abraham, Isaac i Jacob i tabata Dios doño di tur kos. Amy sa ke tin ku bin tur mente o Dios pa yama bo danki o Dios pa bo boluntat den su bida Tata. Den momento ki Tata o Dios Amy sa ku tabata e fuente. Amy sa ku tabata doño di tur kos anto e ta bin o Dios pa e plan di abo den su bida. Tata danki o Dios pa den momento ki Amy por tin na trabou na su kas unda ke por ta Señor o Dios pero pa bo palabra o Dios ser ministrá di nobo den su bida Tata. Danki Tata o Dios pa den mente ki 19 di mei Señor o Dios 2025 djaluna e siman nobo ki o Dios Amy a bin pasobra Amy sa ku tabata prioridat den su bida Amy sa ku tabata e fuente di bèrdat. Bendishoná ta Amy Domitillemente ki o Tata ku ta bini na bo tur honor i gloria i grita na bo Tata danki pa tur kos. Anto nos komo ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo Tata ta bin yama bo danki Tata. Danki pa e bida di Amy. Tata danki o Dios pa Amy su yunan yunan Tata danki o Dios pa Amy su kas su trabou Señor. Danki o Dios pa su bida matrimonio danki o Dios pa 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 Emo i danki o Dios pa tur kos di abo ku tin gosos den su bida. Danki pa e plan den Amy su bida o Dios ku ta di abe ta Señor ku no ta nada nada di hende. Bendishoná Amy ta den mente ki ta 19 di mei 2025 o Dios bo palabra ku a bira bibu den su bida i lokual nan tur ku tin ku sosode den su bida. Tata danki o Dios Tata den mente ki ta Amy untu ku nos dilanti bo trono o Dios pa enkontrá Tur dia di nobo mas sabiduria, mas konosementu, Señor, o Dios. Bo palabra ku tin ku penetrá dor di dje, Señor, o Dios, yega den bida di su yunan ku su nietunan, ku su yunan ku su ku su nietunan spiritual kaba, Señor, ku tin ku yega den éksito i prosperidat den kada un kos ku nan hasi. Danki, o Dios, pa den kas di Amy, ku unda ku ta nos trabou, onderweg trabou, bo Spiritu Santu ku, o Dios, ku ta ministrando, angel ta subi ba, o Dios, ku tin un komunion íntimo ku bo, o Dios, ke por papia na bo pa bo palabra por Kontinuá den su bida. Bendishoná i imitá, o Dios, ke dia djawe ta kubrí bo dje presioso sanger. Danki, Tata, o Dios, ku Amy tambe, o Dios, bendishoná ta, o Dios, ku Amy komprendé e orashonnan hasi, o Dios, den su bida, e orashonnan ke ta hasi den un akuerdo, Tata, e alabansanan ke ta toka, e e ministrá ku bo ta ministrá den su den su den su kas, den su bida di su yunan. Tata, tur e pakèt kompletu, e evangelio kompletu. O Tata, e plan di abo den e ku e ku emo su bida. Bo boluntat den nan tur su bida. Den nòmber di Kristu Hesus nos ta yama bo danki, Tata. E palabra di bo ka ser kontinuá den bida di Amy, Tata. O Dios, laga e evangelio ta kompletu. Laga e komprendé ke tin ku sembra tambe den e Reino. O Dios, Tata, pa nunka e enemigu por drenta den su finansia. Nunka, o Dios, lo tin ta kòrt komi den su kas. Den e nòmber di Kristu Hesus nos ta lanta kontra e spiritu di kalfreiter awor ki den su bida, Señor, o Dios, Tata, o Dios, pasobra e porta tambe mester ser será. Pa bo evangelio ta kompletu, pa Dios kumpli den bo bida manera Beibel ta bisa. Wak e evangelio ku bo ta den presensia di Dios, e evangelio den bo bida ta kompletu. Bo orashon ta kompletu, bo afsprak ku Dios ta kompletu, bo alabansanan ku bo ta kanta ta yega manera lo dushe dilanti bo trono, bo orashon konhuntamente di un akuerdo den e spiritu di bèrdat ta yega na Dios, anto e sembra bo ofrenda den e reino. Tambe ta kompleto ku e luik den kushina será kompleto, e enemigo por drenta di niun kaminda. Ora bo no por tin tekort komi, ora bo finansiero ta kana den e boluntat di Dios. Dios ta bo bukouder, Dios ta bo rentmeester, Dios ta sòru pa tur kos, bo salida ku bo entrada. Ey mi abo ku bo yu, ku bo nieto, ku bo yu, ku bo ser kerínan tur ta bendishoná. Un kaminda di éksito i prosperidat den e siman nobo aki. Gloria na Dios! Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios. Bidi ei mi ta bendishoná. Nos ta bin awor aki ku Imelda Sofia. Bendishoná ta Imelda Sofia, o Dios di gloria. Danki, Tata, o Dios, pa Imelda Sofia den mente aki, Tata, ku Imelda Sofia tambe a komprendé. Ki bendishoná ta pa ta huntu ku su ruman den un akuerdo tur meinta. Tur meinta, o Dios di gloria, engrandesé bo nòmber, ensalsá bo nòmber konhuntamente ku un grupo di tur meinta den fiel anto fiel anto den spiritu i bèrdat. Danki, o Dios, ku Amy kompre danki, o Dios, ku Imelda komprendé ku E fuente ki ministerio mi ta bendishoná ta den spiritu i bèrdat e funshon. E funshon ta tremendo pasobra ta risibí bo bendishonnan i bo dia ta bai tremendo pasobra e spiritu di Dios ta bai bo dilanti. Danki Tata ku Imelda Sofia kuminsá eksperensiá bo bondat tur meinta i danki Señor nos Dios pasobra e konosé orashon, e sa ke ta orashon i e sa den un akuerdo ta tremendo. Bendishoná bo ta Imelda Sofia ku hopi duna Dios tur honor i gloria, tur honor i gloria pasobra bo sa ku Bijbel ta bisa kaminda dos òf tres ta, einan e Spiritu di Dios ta. Anto e Spiritu di Dios ta unda ku bo ta awe, den bo kas òf bo trabou òf onderweg ku bo trabou, e Spiritu di Dios ta kaminda bo ta awe pasobra nos ta den un akuerdo, manera Bijbel ta bisa na e Spiritu ta manera un kandela kaminda bo dei tata den e nòmber di Cristo Hesus. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa Imelda Sofia huntu ku nos, Tata, ta bin yama bo danki pa tur kos. Anto nos komo ministerio mi ta bendishonadamente ki ta ta grita na bo, yama bo danki, o Dios, pa bida di nos, nos tur ta bini huntu, yama bo danki pa bida di Imelda. Danki Tata Dios pa Imelda su bida, Imelda bida su ser kerido, su kas, su ministerio, e boluntat di abo kompleto di ku tin ku kontinuá den su bida awe. Bendishoná Imelda tantemente ki Tata Dios ku tur lokual ku sosodé awe ta di bo Señor den bida Imelda. Tata danki o Dios Tata ta bo boluntat ta boluntat di hende nos ta hali huntu ku nos dilanti bo trono mas serka Señor o Dios kaminda abo bo ministrá mas sabiduria mas konosementu mas lokual ku Imelda nos sa bendishoná Imelda ta o Dios den mente ki tata profundidat di bo palabra ku lo ser revelá den su bida e misterio di bo evangelio tur dia di nobo Tata manera e skritura ta bisa o gloria na Dios mi ta bisk'é ta bisa nan pa nos memorisá nan. Lamentashon kapítulo 3 versíkulo 22 ku 23. Tur mainta Dios su kompashon ku su miserikòrdia ta di nobo. Anto orashon hasi pa bo próhimo, Beibel ta bisa, bo ta bendishoná. Gloria na Dios, Tata danki o Dios, Imelda o Dios, te kaminda ta aki, angel ta subi baha pa sombra e shelu ta abri, Tata pa bo ministrá den su bida. Ministrá o Dios tur deseonan di su kurason ku el a pensa Ku lo ta imposibel, Tata, hasi nan posibel den su bida. Hasi nan, o Dios, hasi su kaminda fásil. Hasi su kaminda, o Dios, pa e sinti, o Dios, ku bo ta su dilanti ta gui'é. Bendishoná bo ta Imelda Sofia den mainta aki, 19 di mei 2025, o Dios, ta djaluna un siman nobo nobo. Rumannan, mira kon lié e luna di mei ki ta bai. Nos ta kabando aki pa bai den den luna di yüni, kaminda nos tur ta bini huntu. Bo ta bendishoná Imelda Sofia, nos ta bini ku Pastor Randolph Sancho. Gloria na Dios, danki o Dios pa Randolph. Danki o Dios pa Pastor Randolph aki di su casa o Dios di den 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 Enschede o Dios Charo Piscadereweg tur e famia Sancho na Randolph ta para pa nan o Dios tur dia meinta. Bendiciona bo ta Randolph cu bo a reconoce o Dios tur meinta den un acuerdo tin un poder. Pasobra Bijbel Bijbel ta papia di conjuntamente e Spiritu di Dios ta manera candela. Basta cu cu nos ta di di dos of tres ta manera un candela awor cu nos ta hopi. Bendiciona bo ta Randolph o Dios di gloria cu Randolph ta bini o Dios den meinta ki ta 19 di mei 2025 djaluna e siman nobo ki completo o Dios pa bo palabra ministra den su bida. Pa algu nobo sosodé no den su bida so. El a bin abo tur honor i gloria pa algu nobo bin pasa den su bida, den su trabou, bida su yunan, su nietunan, bida su kasá, su bida matrimonial, tur kos ku ta rònt di dje, Señor, pasobra e dia kompleto ta bo boluntat. Anto el a bini, o Dios, pa yama bo danki pa tur kos. Den nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios di gloria, bendishoná bo ta, Señor, o Dios, ta den mente ki Randolph huntu ku nos, Señor, o Dios. Tata ku man abrí ta yama bo, Tata, danki pa tur kos, pasobra bo bista ka ta lus pa nos kana den dje den dia djawe. Tur dia ta di nobo. Anto nos konhuntamente, mi rumannan, ministerio mi ta bendishoná ta bin un akuerdo, ta bin huntu den un akuerdo. Grita na bo, Tata, danki pa bini Randolph. Danki, o Dios, pa spiritu di abo ku ta ministrá dor di Randolph den Enschede kompletu. Danki, Tata, pa su bida matrimonial, su kasá, su yunan, su nietunan, su nan trabou, nan skolnan, Randolph su tur. Éxito i prosperidat pasobra Randolph ta para kome porta pa evangelio drenta dor di dje ministrá den famia Sancho, den den di Enschede famia Sancho, Piscaderaweg, Onimoweg kompleto te abou e achar abou. Gloria na Dios Tata, o Dios, bendiciona Randolph ta pasobra es e locual cu bas den su bida hende un por hacié, caminda sancar hende cu sanger un por hacié. Tata, o Dios, e boluntad di hende un por haci nada, pero ta bo ta Dios. Ta bo ta Dios ka transforma Randolph. Ta bo ta Dios ka ministra den su bida. Ta bo ta Dios ka yen'é ku yen sabiduria celestial. O danki, o Dios, p'e sabiduria divinonan, o Dios, ku bo duna Randolph. Ku Randolph ta pará komo un saserdote, pará komo pastor di su kas, pará pa unda ke yega nan ta mira homber ke ta un sirbidor di Dios e ta. Gloria na Dios, Randolph, awe bo tin un dia tremendo. Un siman nobo kubrí bo dje sanger, bo kas kompleto kubrí bo dje sanger di Cristo. Anto Randolph kanando den e sombra di e Todopoderoso, manera Salmos 91 ta bisa, Mil por kai na bo banda links, 10,000 na bo banda rèks, pero serka bo nada un por yega. Pasobra Cristo di, Mi ta pai, mi mester bin biba den bo san. Anto e ta den bo, Randolph. Pues ku bo tin outoridat di kana riba skarpion ku kolebranan, tur ku ta bin den bo direkshon, pasobra e palabra ku sali di bo boka tin outoridat di bisa, Bai fecha aki, manera e Beibel ta bisa, Resistí enemigu, ta para skibí. Gloria na Dios Sandra bendiciona bo ta Randolph. Aleluya Randolph. Gloria na Dios. Den tur Dios stima bo mi ruman. Aleluya. Tremendo Randolph abi bo casi bo yunan. Tur portanan, manera bo ta bisa, Buki Revelashon ta bisa, Dios ta sera tur e portanan, habri tur esunnan ku nunka mas por sera. Bo ta bendishoná, Randolph. Aleluya! Danki, Tata, o Dios, nos ta bin ku Magali Miguel. Bendishoná ta Magali Miguel den mente ki Tata, o Dios, ku Magali Miguel ta huntu ku nos. Gloria pa gloria. Magali Miguel tambe sa, Señor, o Dios, ku tabata e fuente, ku tabata e bèrdat, ku tabata doño di tur kos. Anto ta bin den mente ki Tata ta engrandesé bo nòmber, na bo tur honor i gloria. No pa su so, pero pa su kas, su yunan, o Dios, su trabou, tur kos ku tin ku sosodé, o Dios, Tata, e ta komunion ke tin ku nos tambe bira mas íntimo, bira mas grandi, pasobra mi sa, o Dios, ke aki ta e fuente di bèrdat, aki Dios ta ministrá dor di nos den e pueblo. Bendishoná bo ta, Magali Miguel, e sabiduria ku e sabiduria i konosementu di Dios ku Dios duna bo pa risibí nan, anto pa ser guiá dor e Spiritu Santu tur meinta, pa bo ta huntu ku nos, pasobra bo sa ku tur dia tin algu nobo, tur dia e dia ta di nobo. Bendishoná bo ta e sabiduria, o Dios, ku bo komprendé hasi Dios prioridat di bo bida. Tata danki, o Dios, pa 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 Magali Miguel de Meinta ki tata, o Dios, ku su mana la rei ta grita tata danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente mi rumannan kòrda hasi orashon pa bo amigu ku bo rumannan ku tur pa bo ta ser bendishoná. Laga nos tur grita danki tata, o Dios, pa bida di Magali. Danki pa Magali su yunan, su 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 yunan, o Dios, su kas, su trabou, o Dios, den Amsterdam kaminda ta na HNS, tata, algu nobo tin ku sosodé. Den Amsterdam, tata, tur esunnan ku ta huntu, ku ta ku ta sostené den mente, ku ta bendishoná nan tur, tata, pasobra Magali tambe ta un di nan. Tata, danki, o Dios, pa e boluntat di abo den bida di Magali den dia djawe, o Dios, sabiduria i konosementu dilanti bo trono e ta profundidat di bo palabra ku lo ser revelá den su bida. E misterio di bo evangelio, Dios, tur dia di nobo, Dios, pa guia su kaminda. Pe tambe te pe tambe te kurpa e iglesia traha riba piedra. Bo gloria na Dios Tata pe bo risibí bo palabra ku por kibra tur yugo den su bida. Tur kos tin ku sali riba fogo pasobra Magali a kuminsá perseverá. Magali ke algu nobo. Magali ke anda bo kaminda. E ke eksperensiá bo mas i mas tur dia. Tata bendishoná Magali ta o Dios. Den mente ki bo boluntat ta ser kontinuá. Bendishoná Magali ta e orashonnan di dje. E orashon e alabansanan di dje. Su ofrenda ke ta duna na e Reino, tur kos di dje ke ta kumpli kuné, Tata, danki, Tata, danki, Tata, o Dios, na tempu apropiá bo ta ministrá, o Dios, tur su kristalisá tur deseo den su kurason pa bo komo dor ku bo sigue perseverá den bo presensia, o Dios, ke por konosé bo gloria mas djaserka. Bo ta bendishoná, kubrí bo dje sanger Magali. Spiritu di Dios tin bo protehá den Amsterdam na Kraaiennest. Gloria na Dios. Asina Dios ta forma un grupo tremendo den Amsterdam. Gloria na Dios, tremendo bosan tur ta den Amsterdam einan. Ora bon ruman, nos tin tantu na Amsterdam, no awor ku nos tin na Enschede, nos tin na Groningen, tin na Leiden, tin na Den Helder, ey, tin na Roosendaal, Nijmegen, Rotterdam, tantu tin, Den Haag. Tur kaminda nan ta landelijk. Tremendo, Dios tin un plan grandi ku e ministerio aki. Ku ora bon ta prome ministerio papiamentu ku ta hasi orashon tur meinta. E spañolnan ku e inglesnan tin hopi aña ta hasi kos aki tur meinta. Bo wak marduká riba Facebook, yen yen kora kora ku ku YouTube. Pero ami mi ke bisa bo ta Dios a forma esaki pa e idioma aki papiamentu aki. E idioma papiamentu nos yu Kòrsou, nos Antiya, nos nos tres islanan tambe ta un idioma ku Dios a forma. Nos ta den un pais grandi pa su gloria, pa nan mira e gloria di Dios. Bo por ta chikitu, e isla por ta chikitu, pero den presensia di Dios nos ta grandi. Anto Dios a forma esaki, e bandera mi tras aki, ku e trapi ku ta bai aki, den e trapi nos ta kanando, ta yegando den mas serka di Dios. Konhuntamente mi rumannan, laga nos ta uní, anto kòrda bisa e otronan, Bin mainta bo tuma, bin tuma bo orashon. Bo mester ta enteror ku nos, bo ta bin tuma bo orashon. Bo ta bai bo trabou, bo ta bai pero bo a cumpli cu e boluntad di Dios tur meinta. No pa bo so, pa bo yunan cu ta reza, pa bo casá cu ta reza, pa bo esposa, pa bo cas, pero a sori pa abo ta e porta. Di tur meinta bo tin curiente bon careda pa dor di abo e evangelio lo drenta. Ministrá den nan bida. Parti spiritual e ta. Un ta bo tin ku bisa nan, pero kaminda nan ta kaminda nan ta bai, nan ta sinti ke kon a kambia. Bon ta komportá, pero ta tata ku mama ta tur meinta den presensia di Dios. Pa e amor ku tur kos ser demostrá na nan. Pa nan tin prosperidat i éksito. Pasobra nan no konosé Dios. E e e e e e e. E generashon djawe aki no sa di esaki ku ta Dios ta prioridat, ta nos tin ku bini. E yu no importa ken ke ke, ku Pablo nan ke ku tur hende a ser transformá, nos yunan tambe nos ta bai guera pa nan, nos nietunan. Tur mainta nos ta bini para pa nos nashon, nos idioma. Tur esun yu Kòrsounan ku ta di dualdi ku konosé Dios ku no tin kas, ka drumi riba kaya anochi. Nos ta para pa nan, anto nos mester hiba e bon notisia i tur mainta di orashon pa nan por tende. Net ora nan ta e bèl algu malu, e ora e palabra di Dios ta yega kaminda man di hende por yega, kaminda bo por kere, net e ora e orashon di mainta sali riba nan telefòn, anto nan ta mira paki esaki, mira yen yu Kòrsou, tende papiamentu. Nan liberashon a yega. Nan liberashon a yega den nan bida. E palabra di Dios no ta bai bin bashí, algu mes sosodé. Anto den fuente bèrdat, gloria na Dios, mi rumannan. Bendishoná, bendishoná nos tur ta, o Dios di gloria, nos ta bin kende kastanan. Nos ta bin ku Morela, Mirelli, anto Nahaira. Esta daraba santo, mas ora mi ta warda pa santo tres. Morela ta defende ban, Mirella bin awor ki tin na nos tur tres nos ta bai ku nan tata danki tata tata danki oh Dios pa rumannan e famia More de Castro aki tata nos ta bin prome ku Morela de Castro gloria na Dios bendiciona Morela de Castro ta leramente ki oh Dios na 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 Hengelo tata danki oh Dios pa e famia de Castro completo na Hengelo ku Deche tambe derbij bendiciona Morela de Castro ta demente ki tata 19 di mei 2025 oh Dios Tata bo voluntad ta continua den familia de Castro aki. Danki tambe pa Aitel, Aitel de Castro. Bendiciona oh Dios Tata oh Dios Morela de Castro ta oh Dios ta bini oh Dios bini den e fuente tur meinta oso Morela de Castro sa tur dia bo tin algo algo nobo tur dia bo compasion cu bo misericordia ta nobo gloria na Dios Tata Murieldemente kunto ku nos Tata pa engrandesé bo nòmber, na bo tur onor i gloria, pasobra Muriel a sa, o Dios, ku tabata e Dios poderoso, ku tabata Dios Alfa i Omega. Ta danki, o Dios, Muriel e kasa den mente ku Tata tabata e prioridat. Muriel e kasa ta bini, o Dios, i sa man pa bo yama bo danki pa tur kos. Danki pa tur ser humano ku su famianan ku ta rònt dje di Hengelo. Ta danki anto nos konhuntamente, Señor, o Dios, ta bini den un akuerdo. Yama bo danki, Tata, o Dios, pa bini Morela. Nos tur ruman, bendicion mi ta bendiciona rumannan. Laga nos yama Dios danki pa bini Morela. Danki pa bini Morela, su yunan, su nietonan, o Dios, su kas, e boluntat di abo den su bida awe tur dia ta di nobo, Señor, o Dios. Danki pa sabiduria i konosementu ku bo na Morela ku ta un muher di orashon. El a komprendé ku ta tur mainta nos tin ku bin dilanti di Dios i mi danki pasobra ta te di laga ta lus. Tabata skuridat, pero Dios ta bin dirèkt dilanti di trae Satanas. Tabata un bisto di skuridat. Dios ta bin dirèkt anto parti e dia den dos. E lus el a buta pa nos kana den dje. Kada un bia ku ta lus meinta, nos tin ku lanta yama Dios danki. More la sabiduria i konosementu ku Dios a duna bo. Abo ta komprende tur kos manera tur. Bendishoná bo ta. Bo sa ku den un akuerdo tin un poder manera kandela den bo kasa o pasobra kaminda dos òf tres so ta. Einan e spiritu di Dios ta, pero hopi nos ta hopi. Tremendo, danki Tata, oh Dios, pa bini Morel, sabiduria, conocimento. Den momento ki Tata, oh Dios, junto cu nos, den, den bo presencia, Señor, oh, delante di bo trono, Tata, den su cas, eso, e, e, den su cas, Tata, oh Dios, papiando na bo, boso, e sa cu cielo ta abri, e sa cu den momento ki Tata, oh Dios, den momento di papia na bo, e sa cu angel ta subi wata spiritual ta, e sa, oh Dios, e tin cu grita na bo, oh Dios, pa sombra, bo ta yega camina, man den no por yega. Bo ta hasi imposibel bira posibel. Esa ku ta seka bo living kon tuma kon tuma konseho. Esa ku taba konsol'é. Esa ku ta su su rudianan a dobla bo dilanti. Tata nomber nomber di Cristo Jesus oh Dios ministra den su momentonan awoki. Ministra den su kas den su bida bida su rumannan. Ministra kaminda hende por a papia kaminda karni ku sangre no por yega. Esa ku abo si ta yega einan tata den su mente den su kurpa den su bida. Bo kamin di kana, oh Dios, danki, oh Dios, e sanger ku a ser derramá pa ser di Kalvario. Den direkshon e kas di Morera, e Jehová Rafa ku ta den su kas ta e Dios di sanashon, ta e Shalom, oh Dios, ku bo forma den su kas, oh Dios, hende su ser kerinan ku e. Gloria na Dios, Tata, su kas ku su su kas ku oh su orashonnan, tur kos ku e ta hasi, oh Dios, Tata, ta den bo presensia, pasobra Tata, e ta biba den bo presensia. Kada un kos ku sosodé ta yama bo danki, Tata, pasobra e sa nada, nada e mesun por hasi, nada no sosodé, abo ta hasi tur kos. Entrega total pasobra e ta un tabernákulo di bo. Bendishoná bo ta Morela den mainta aki, den Hengelo i tur ku ta rònt di bo. Bo ser kerido, bo ruman, tur ku ta rònt di bo ta nan lo risibí, nan lo mira ke ken ta Dios, ku ta Dios di transformashon, e Dios ku ta hasi, e Dios ku ta hasi tur kos bon den nos bida, pasobra nos a hasi prioridat tur mainta p'e bai nos dilanti. Pasobra ora bo yama Dios danki, bo mustra Dios kon bo stim'é, e ta guia bo dia. Cada un, cada un lenga, cada un palabra, cada un yugo desigual ku ke bin den direkshon di Morel su bes, bin di su kas, bin di su yunan ku su nietunan ta na ser kondená pasobra e palabra ku ta ser ministrá fo'i di un akuerdo bo no ta permití nada nada yega serka nos. Morel bo ta bendishoná, abi ku bo yunan, bo yunan ku bo nietunan di éksito i prosperidat i Morel bo ta protehá bou di e sanger di Todopoderoso, kanando den un kaminda di e sombra di Altísimo. Mil por kai na bo banda rèks, 10,000 na bo banda links, pero serka bo nada por yega diariamente pasobra Dios el a bin biba den bo, e dia ta bai bin biba den bo, ba lag'é drenta biba. Revelashon tres 20, ora el a bati na e porta mori el a ba lag'é drenta, ba lag'é drenta. Anto bo a skondié den, manera ta bisa den Salmo 119 11, Lo mi skonde bo palabra den mi kurason pa mi no peka kontra bo. Manera bo a warda e ideanan. Kada, kada, kada un tentashon, kada un prueba ku bin, bo ta lanta bisa ta para skibí. Resistí bo lo bo hui. Morela bo ta bendishoná. Gloria na Dios. Tata bendishoná nos ruman Morela ta den mente aki. Tur honor i gloria na bo. Morela ta para stabil. Bo ta bendishoná e siman nobo ki Morela. O Dios di gloria, nos ta bin ku Mirelli de Caster. Tata danki, o Dios, Mirelli de Caster den mente ki Tata, o Dios. Bendishoná Mirelli ta den mente ki tambe Mirelli huntu ku nos, Tata, engrande engrandesé bo nòmber, Tata, pasobra Mirelli sa ku ta bo ta Dios Alfa i Omega, ku ta bo ta Dios poderoso, ku ta bo ta Dios, Tata, ku ta bo ku mi, ta bo ta doño di tur kos, pa Mirelli ta bin tur meinta. Mirel ta bin turmento, oh Dios di gloria, oh Dios, pa bo boluntat kontinuá. Mirel ta bin turmento, oh Dios, pa algu nobo ko sosodé. Mirel ta bin turmento pasobra e sa, oh Dios, ku ta te porta pa bo poder ministrá dor di dje. Den bida di su yunan, bida di su ser kerinan, tur ku ta rònt di dje. Tata danki, oh Dios, pa den spijkenisse. Den spijkenisse kaminda mi realitá, oh Dios, einan bo ta ministrá, einan bo ta manifestá, einan ta bo poder i gloria, den e nòmber di Cristo Hesus, Tata. Danki, Tata, oh Dios, ku mi realidad bina bo tur honor i gloria no pasa so. Pasobra e sa, oh Dios, Tata, e ta bin pa henter su gezin, i el a bin huntu ku nos, grita na bo, Tata, danki pa tur kos. Anto nos konhuntamente ku ta ruman di morela spiritual ta bin den un akuerdo yama bo, Tata, danki pa bini Mirelli. Amen. Danki pa Mirelli su bida, Señor, oh Dios, bida su yunan, su nietunan, su ser kerí, su kas, su trabou, tur kos, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, ku Mirelli ta gaster sa, oh Dios, Tata, oh Dios, bo ta huntu kuné pasobra e tambe ta tur meinta huntu ku nos, Tata, perseverando den fe, pasobra Mirelli ta gaster sa, oh Dios, Tata, lokual ku bo kuminsá nunka por keda limitar. Anto e ta perseverá den fe pasobra e sa e ke mira e gloria di bo, di bo Señor ku su nietunan. E ke mira e transformashon mas 100% kompleto di bo Señor ku su nietunan. Ta p'esei e sa e kareda ke ta kore ku ta p'e, pasobra Tata e sa ku ta den bo man kaba, e sa ke ta pará riba p'e, e ta kore pa su ser kerina. O Dios, tambe por gana den gloria, tambe por konosé bo mas djaserka. Tata, danki pa sabiduria i konosementu den mainta aki ku ta bin for di bo trono. O Dios, ku mira lekasta den mainta aki, Tata, den su kas, o Dios, orashon, o Dios, Den un komunion huntu ku nos, Tata, pa bo ministrá den su bida. Danki pa e relashon un íntimo ku tin ku bo, Dios, ku angel ta subi ba den su kas, shelu ta bri mira li. Papia na Dios lokual nan ku bo ke pa Dios kambia ke tur bai. Tur dia Dios ke pa no Dios ke pa nos bini den su presensia, pasobra nos ta nos yunan, nos ta su yunan i e ta nos Tata. Kua tur kua tata no ke mira su yu tur dia? Wèl e tata riba tur tata aki ke mira nos kada un sekondo su dilanti. Gloria na Dios! Mireli, bo ta bendishoná den mainta aki pasobra e sanger di Cristo Hesus a kubri tur kos kaba. E sanger di e Mesias a kubri tur kos kaba. Purifiká bo kaminda ku bo ta kana, purifiká bo yunan su kaminda i bendishoná nan ku éksito i prosperidat den kiko ku nan hasi diariamente. Un dimenshon nan ta bai, manera trapa i ta mi tras, asina nan ta kanando, pero nan no konosé bida spiritual. Pero dor ku bo ta pará kome porta evangelio ta drenta Mirelli. Ministrá den nan, nan ta bisa, bon, ta kohe kosnan ta bai straño asina aki, pero bo ta pará. Bo ta pará pasobra esei ta bo tak. Bo ta kuriendo e bon kareda pasobra ta nan, bo ta demostrá e amor pasobra ta nan ke tin ku bon, ta nan tin ku kana den éksito i prosperidat. Gloria na Dios, bo tin sabiduria i konosementu. Bendishoná ta Mirelli bo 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 orashonnan. Bo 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 perseveransia fe tur mainta. Bendishoná ta e adorashonnan ku bo ta toka den bo kas ta yega dilanti manera un olia dushi dilanti bo trono. Bendishoná ta tur kos dje evangelio. Bendishoná ta, o Dios, bo bo ofrenda ku bo ta duna na ministerio tambe. Den nòmber di Cristo Hesus, bendishoná bo ta, Mama Mirelly. Sòri pa bo evangelio ta kompleto, pa e enemigu no por drenta niun kaminda. Tur kaminda ku Beibel ta Beibel ta skibi, kumpli ku nan. Pa bo trese santidat den bo bida, pa e flow dor di bo bai den bo yunan ku bo nietunan. Bo ta bendishoná, Mirelly. Nos ta bin ku ne aire di kas. Gloria na Dios. Nos ta bai bèk aki na Nijmegen. Han kita to Dios pa ne aire de casta de mente kita to Dios di gloria. Bendiciona ta ne aire de casta de mente kita to Dios tambe cu sa Señor o Dios cu ta bo te fuente di berdad. Cu ta bo ta prioridad den su bida sa o Dios ta cerca bo e tin cu bina bo tur honor y gloria pasobra ta bo ta Dios ca forma tur cos den su bida. Gloria na Dios Tata ne aire de casa ta den mente ki Tata oh Dios 19 di mei 2025 Tata djaluna un siman nobo nobo Señor oh Dios Tata pa bo cana hunto cune y pa esun dilanti oh Dios Tata oh Dios ministra todo dje den su gezin completo Gloria na Dios Tata ke ta bin y yama bo danki oh Dios pa tur cos anto nos conjuntamente nos conjuntamente den un acuerdo Tata ta bini oh Dios yama bo danki pa nos ruman ne aire. Danki Tata pa su bida matrimonial, su kasá, Señor, oh Dios, su yunan ku su nietunan, su mama, hopi bida i salú, Señor, su kas, su trabou, su obranan, tur kos ku ta hasi, Señor, oh Dios. Bendishoná ne área di kas, Tata, den mente ki Tata, oh Dios, ku ta risibiendo sabiduria i konosementu tur dia di nobo. Tata, danki, oh Dios, Tata, tur dia, oh Dios, e ta bini pa su saku den un akuerdo diariamente, Tata, ku ta poderoso. Bendishoná e ta den mente ki Tata, oh Dios, unda ku e ta na su trabou, den su kas, Den su cas, oh Dios, bo voluntad continua ministrando den su, oh Tata, cielo ta abri. Tata, lege papia, oh Dios, tur cos cu tin cu papia na bo pa bo ministra tur di dje den su bida matrimonial. Den bida di e pastor di cas cu ta su casá. Den bida di su yunan cu su nietonan cu lo tin exito y prosperidad dor cu Neair ta para, Neair ta para tur meinta. Tata, pa ricibi cosnan di bo den nomber di Cristo Jesus. Bendishoná bo ta neardemente ki trata ku Dios su boluntat ta kontinuá den bo bida. Algu nobo sosodé den bo bida neaire, o Dios, pasobra turmenta bo ta perseverá, turmenta bo sa e orashon, bo e orashon promé ku bai trabou, e orashon konhuntamente ta poderoso. Anto despues bo ta keda papia tur lokual ku bo ke pa Dios hasi, pero e pasi ku nos ta kuminsá huntu, Pa shelu ta abrí den bo presensia, den e kaminda bo ta pa angel subi ba pa bo papia na Dios. Den nomber di Cristo Jesus, nos yama bo danki, oh Dios, pa den hende ki den área di kas ta bendishoná bo palabra bira biba, algu nobo a sosodé. Gloria na Dios Tata pa su kasá ta bendishoná. Gloria, oh Dios, su yunan ta bendishoná. Su kas ta bendishoná, oh Dios Tata, kubrí bo dje sanger, precioso sanger. Completo. Tata e tambe lo ta cata, e tambe ta cana den sombra di e Todopoderoso diariamente. Unda ke yega, Señor, o Dios, nan lo mira bo gloria dor di dje den e nomber di Cristo Jesus. Bo ta bendiciona ne aira. Den Nijmegennan, unda ku bo yega, nan ta mira e Spiritu di Altisimo, Todopoderoso, Todopoderoso den bo bida ta ministrando. E nomber di Cristo Jesus, ne aira bo ta bendiciona den e dia djawe. Gloria na Dios Tata, nos yama bo danki, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa nos ruman, oh Dios, Kenneth Mackay. Bendiciona ta Kenneth Mackay den mente ki ta tambe ka bini hunto ku nos, Tata, pa yama bo danki, oh Dios, pa bo boluntad. Bo voluntad den su bida, Kenneth tambe sa, Señor, oh Dios, ku tabata Dios Alfa y Omega, tabata e poder, Señor, ku tabata Dios riba tur diosnan. I e sa, oh Dios, ku tabata bira prioridad den bo bida, ke tin ku bin bo dilanti pa yama bo danki, oh Dios, pa bo voluntad kontinua den su bida. Bendishoná bo ta, Kenneth, oh Dios, den mente ki Tata, oh Dios, Tata, bo voluntad tremendo den su bida ku algu nobo a sosodé den su bida. Bendishoná bo ta, o Dios, Tata, o danki, o Dios, ku kende ta bin, o Dios, Cristo na bo yama bo danki pa tur kos, Tata, o Dios, Tata, di nos konhuntamente. Ministerio mi ta bendishoná ta bin yama bo danki, Tata, pa bida di Kenneth, danki pa bida su yunan, su nietonan, su trabou, su su kas, o Dios, su ministerio komo evangelist, Tata, tur kos. Danki pa diariamente ta enkontrá sabiduria i konosementu, Tata, pasobra Tata e ta perseverá den bo presensia i foral huntu ku nos ku ta strumando, ku ta formando un kurpa, Señor o Dios, pa e por risibí tur kos nobo diariamente den su bida. Gloria na Dios, Tata, ku awe bo ta Dios, Alfa i Omega, o Dios, ku lo bo ministrá bèrdat den su bida, o Dios, ku algu lo sosodé i tur kos lo kambia den su bida. Danki, Tata, pa den momentu ki Tata den su kas, ki ta unda ke ta, o Tata, Tata tambe por papia na bo, bo Dios, pa bo bo ministrá den su bida. Bendishoná e ta, o Dios, pa e komunion íntimo, o Dios, ku bo a siñ'é. Nos Señor o Dios, bai sa ora ku ta huntu ku nos, su so den su kas, e bo papia na bo, pasobra den momento ki bo ta tende su orashon i kontest'é, pasobra nos ta den un akuerdo, bo Spiritu Santu a manera kandela den su presensia awoki. Kende bo ta bendishoná, bo yunan ku bo nietonan tur lo tin éksito i kubrí bo dje presioso sanger. Aleluya! Nos ta bin ku nos ruman, o Dios, popi pasial. Bendishoná bo ta, popi pasial den mente ki tata bo boluntat ka ser kontinuá den bida di popi. Danki Tata o Dios ku popi ta huntu ku nos Tata o Dios den drachten i nan ta algu nobo susdé. Bendishoná popi ta o Dios ku popi sa e sabiduria i konosimentu ku popi tin ku popi ta bini huntu ku nos den bo presensia o Dios pa engrandisá bo tur dia. Pasobra popi ta popi sa kiko ta orashon. Popi sa ku ta tur dia Dios tin kos nobo. Popi sa bo e evangelio tambe mester ta kompleto pa e enemigo no por drenta di niun kaminda den nomber di Cristo Jesus. Danki o Dios. Ku popi sa ke ta bini abo tur honor i gloria no pasa so. E ta bini abo tur honor i gloria, o Dios, pa su yunan, su nietonan, su kas, su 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 ser kerinan, tur ku ta rònt di dje, o Dios, pa e ministerio kompleto di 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 abo den su bida, Tata. Popi ta bini e momento ke yama bo danki pa tur kos, nos ministerio mi ta bendishoná den un akuerdo, Tata, yama bo danki, o Dios, pa bo boluntat den medio di popi. Danki, o Dios, pa tur lokual nan diablo ka sosode den medio di popi. Bendishoná popi ta, o Dios, den e hende ki trata ku Popi ta bai encontra mas sabiduria y conocimento, mas cos di abo den su bida, Señor o Dios, pasobra Tata abo ta Dios Todopoderoso, Abo ta Dios Tata cu ta ministrando den mente cu den bida di popi, o Dios, manera bo ministra den tur nos tur su bida, pasobra nos ta den un acuerdo hunto, Tata, bo bo palabra por yega caminda manda no por yega den bida di popi. Bendiciona popi, Tata, den mente ki Tata, o Dios, cu nos tur mencionando bo nomber, Tata, pasobra mencionando popi su nomber nos sa oracion a sirbi prohimo. Ora esaki pa nos, pa nos amigunan si nos ta ser bendishoná. Danki Tata o Dios pa den un akuerdo algu nobo lo sosodé den bida di popi awe. Danki Tata pa e orashon asina den bida kas di popi oki ta kompleto. Danki Tata ku popi tambe a komprondé e evangelio mester ta kompleto elevá na abo. Popi su orashonnan ta tremendo Señor o Dios. Su adorashonnan tambe ta kompleto Señor o Dios. Danki o Dios ke tambe ta sembra den e reino. Sembra den e reino o Dios ta e papa su finansia den bo man. Pa o Dios pe kal freito no por drenta pa tur kos su finansia den bo man kompleto. Pa bo boluntat ta kumpli den su bida Señor o Dios ta den e nomber di Cristo Jesus. Bendishona bo ta pope dia djawe kubri bo dje sanger I bo yunan ku bo nietunan, tur ku ta rònt di bo famia pastial kompletu, lo tin éksito i prosperidat den tur kos ku nan hasi, den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Gloria na Dios! Danki, Señor nos Dios. Tata, nos ta bin ku Ruth Mila Medani. Bendishoná ta Ruth Mila Medani den mente ki, o Dios di gloria, Tata, ku Ruth Mila Medani tambe sa, o Dios, ku ta. Fuente den e dia djawe. Tur dia, Señor, o Dios, ku tabata e fuente di prosperidat den tur kos, Señor, o Dios, tata di éksito den tur kos. I nos mira sa ki tin ku bin tur mente, na bo tur honor i gloria, o Dios, pa tur kos ta kana perfekto segun bo boluntat den su bida. Tur dia ta di nobo. Nòmber di Kristu Hesus, danki Ruth Miller Medani La Cruz ta bintu ku nos, yama bo danki pa tur kos. I nos konhuntamente komo su ruman den su rumannan spiritual den un akuerdo bini, o Dios, te bo Tata, danki pa bidi Ruth Miller Medani. Danki pa spiritu di bo ku ta ministrando den Den Helder. Kaminda Ruth Miller ta biba den nomber di Cristo Jesus, Señor, o Dios. Ruth Miller Medani, o Dios, Tata, danki, o Dios, pa su bida matrimonial. Danki pa bidi Mustafa, o Dios, ku tata pastor di kas. Danki, o Dios, pa Ruthmila, su yunan, su nietunan, i e boluntat di abo den nan bida, i e pas, o Dios, ku e shalom ku ta den Ruthmila su kas. Danki pa kada orashon, o Dios, ku a ser elevá na bo, na abo, Señor, o Dios, tantu ku Ruthmila ta bendishoná pasobra el a, e ta perseverá. E ta perseverá tur dia, Señor, o Dios, pasobra sa ku bo boluntat ta ser kumplí den e tempu apropiá ku ta di bo. Gloria na Dios, Dios mira de mente que tata danki oh Dios ku ta esa ku tabata e fuente ministerio mi ta bendiciona te fuente di berdad. Danki oh Dios pa cada un bia ke la ke ke la ke la ke la bai na su rodia Señor oh Dios tata el a confesa ku tabata Dios y bo ta Dios nan. Bendiciona oh Dios tata pa sabiduria y conocimento diariamente den su bida. Profundidad di bo palabra oh Dios cu ta ser ministra den su bida. Danki oh Dios tata cu nos tur oh Dios ta yama bo danki pa bini su casa cu ta Mustafa cu ta pastor di cas cu lo bo ministra dor di mira dor dor di Ruth mira den su bida oh Dios tata cu algo tremendo ta sucede. Danki pa e ministerio di e famia di Medani cu La Cruz aki oh Dios cu ta hunto Señor cu lo cu ta uno. Den bo presencia. Bendiciona Ruth Miller ta ke ta e porta Señor oh Dios ku kada un bia ku un famia La Cruz of un famia Medani mira nan ta mira ku ta un sirbidor di Dios e ta. Pasobra e palabra oh Dios diabel ka bira bibu den su bida i tur di dje ka bira bibu den su kas ku tur kos ku ta pertense a Dios ta oh Dios ta den su kas. Danki p'e arka ku ta den su kas Señor oh Dios i danki p'e palabra ku ta ser ministrá ku ta tur diabel tur dia den su kas. Danki o Dios ku taba form'é un tenda form'é usa karni ku sanger no por yega kaminda Ruth mira ta pasobra e ta pipa den e presensia e ta kana den bo sombra i e sanger di sanger di e Mesias ta kubrié kubri e ku su kasá ku su gezin ku su yunan ku su nieto den tur kos ku nase i su yu ku su nietonan lo kana den prosperidat i éksito tur dia di nobo. Bendishoná ta, o Dios, e sanger, o Dios, e Jehova Rafa, ka posishoná den su kas, o Dios, ku tur kos ku bini riba dje, o Dios, sanashon ta tuma diariamente den, tuma diariamente den su kas. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, nos yama bo danki, o Dios, pa e palabra di bo, Dios, ku ta tremendo i ka posishoná den su kas, den e nòmber di Kristu Hesus, bo ta bendishoná. Nos mira, danki Tata, no, amor, danki Tata pa e evangelio tambe ku ta kompleto. Danki pa kada pia ku nos mira ta sembra den e reino. Bo ofrenda ku bo ta duna na e reino, oh Dios, nos mira, nunka lo bo tin tekort komi den bo kas. Tata, bendishoná e ofrenda di Rutmila. Bendishoná, oh Dios, su, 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 su orashon. Bendishoná, oh Dios, Tata, su adorashonnan den su kas, Tata, pasobra su evangelio e sa, e evangelio ta será kompleto, e enemigu no por drenta den niun banda. So e ta kumpli kompleto ku e evangelio den e reino, ku e statuto, ku e mandamentu. E ta hasi manera ta skibí. Bo ta bendishoná, Rutmila. Aleluya. Gloria na Dios Tata. Nos ta bin ku Nathaniel Tilman dilanti bo trono. Bendishoná ta Nathaniel Tilman den mente ki Tata ku Nathaniel men ta tam tambe kana den e presensia di bo Dios i risibí tur honor i gloria. Tata danki o Dios pa bini Nathaniel Tilman den mente ki Tata o Dios Nathaniel ma a bini 19 di mei 2025 Tata pa engrandesé bo nomber na bo tur honor i gloria pasobra bo ta un Dios tremendo Dios bendishoná. Bendishoná bo ta Nathaniel Tilman ku bo bini pasobra bo sa ku ta Dios ta prioridat di bo bida i bo bin huntu ku nos komo bo rumannan engrandesé Dios su nòmber yam'é danki i nos tur konhuntamente ta yama bo danki pa bida di Nathaniel. Danki Tata o Dios pa pa su salú danki o Dios pa e milagro ku tin den su bida danki pa su rumannan i danki o Dios kaminda ta biba o Dios abo lo begleid'e mas mihó Señor o Dios ke por yega mas serka di bo. Danki, o Dios, ke tambe ta tuma parti ta huntu ku nos, o Dios, komo su ruman, o Dios, pa ta bendishoná. Bendishoná bo ta, Nathaniel Tilman, ke palabra bira bibu den bida huntu ku bo kas den bo kas. Ke Spiritu di Dios ta ministrá den bo bida. Danki, Tata, o Dios, ku Nathaniel Tilman sa, o Dios, ku tabata Dios Alfa i Omega, ku tabata Dios poderoso i tabata por kambia tur kos. Hende no por kambia nada, i bo ta bendishoná den nòmber di Cristo Hesus. Nos ta bin ku Luis Wout. Bendishoná ta Pastor Luis Wout den mente ki Tata o Dios. Danki Tata o Dios pa bida di Luis Wout den mente ki ku Luis Wout ta huntu ku nos Tata pa engrandesé bo nòmber na bo tur honor i gloria pasobra bo ta e Dios Todopoderoso. E sa ku ta serka bo e tin ku bin Señor o Dios engrandesé bo nòmber Yama bo danki pa tur kos, yama bo danki, o Dios, pa tur kos ku ta diariamente. Pasobra ta bo, ta bo ta Dios ku di laga ta lus, i Dios bo ke pa nos bin tur dia di nobo bo dilanti. Anto ora nos bin di nobo bo dilanti, Tata, nos por yama bo nada otro ta danki pa tur kos. I Pastor Luis Suau ta komprende ku nos tin ku yama Dios danki pa e bida, danki pa bida di su kasá, danki pa su bida matrimonial, danki pa bida di su yunan, danki pa su kas. Danki pa su trabou i danki pa e boluntat di abo den su bida. Danki pa bo Spiritu Santu ku ta gui'é den dia djawe, Señor nos Dios, pa e kana riba e kaminda pa yega mas serka di bo. Danki, o Dios, pa e komunikashon entre e ku su e ku su kasá, e bida matrimonial ta kana den un kaminda di perfekshon. Bendishoná Luis Wouter den e intikitat nos trabou unda ke ta ta e palabra di bo djega bibu, anto e ta bendishoná. Ta danki, o Dios, ku Luis Wouter den e intikitat ta komprondé, o Dios, ku tabata Dios prioridat i tur meinta bo kompashon, bo kompashon ku bo miserikòrdia nobo tur meinta, Tata, bo ke pa nos bin dilanti bo pasobra kua tata no ke mira na yu tur meinta? I abo ta e tata riba tur tata tur sekòndor bo ke pa nos ta bo dilanti. Awel tur meinta nos ta biendo Luis Lou tambe hunto cu nos tata. Esanto tata danki o Dios p'e oracion basico aki. Tata e relacion intimo cu nos tur tin cu bo den meinta ki tata cu Luis Lou ta comprende cu ta awor cu ta e momento cu tin cu haci oracion o Dios tur su cosnan cu e mes ke. Pero e basico o Dios nos tur ta bini hunto. Prome cu bo bay bo trabao, prome cu bo bay bo scol, prome cu bo conan basico pa bini hunto. Yama Dios danki pa tur kos huntu. Yama Dios danki pa tur kos huntu. Pa bo finansian, bo alabansa, bo orashonnan tur den un akuerdo ta ser kontestá. Pasobra e Spiritu di Dios ta manera kandela. Hopi di nos ta papia hopi kos, pero konhuntamente tur dia ta tur hende por. Dios a prepará nos pa nos a tur mainta pa enkurashá su pueblo pa e orashon bin bèk kaminda mester ta di tur mainta komo prioridat den kada kas, prioridat den kada bida. I yama Dios danki pa tur lokual ku el a hasi, ku e ta hasiendo, ku e lo bai hasi. Pasobra lo bira ku Daniel, ku Salomon tur promé ku nan a bira esa situashon, nan a grita na Dios, bisa Dios danki pa ku Dios, lokual ku Dios hasi ku nan antepasadonan, saka nan for Egipto, tur e kosnan ku Dios hasi, ku nan haya mana den us tur e kosnan, promé ku nan a bini e feite. Anto nos, nan ta e voorbeeld pa nos kon nos tin ku kuminsá e dia di yama Dios danki pa tur kos, pa e bai nos dilanti. Amen. Nos no por resa nada otro, pasobra nada otro bo por resa den promé kos mainta. Promé kos mainta bo tin ku yama Dios danki. Esei nos ta akinan, Ministerio mi ta bendishoná, ta pa guia tur hende, anto konhunto den un akuerdo yama danki. Anto sobrá orashon, bo mes ta keda hasié pasobra den un akuerdo bo ta den bo kas. Papia na Dios pasobra nos ta huntu ainda. Bo nòmber a ser menshoná den tur kas. Papia na Dios pasobra nos ta den un akuerdo pa Dios ministrá den bo bida. Gloria na Dios! Bendishoná bo ta Tata. Nos ta bin ku nos ta bin ku Pastor Alson Rijsenburg. Tan danki Tata o Dios pa Pastor Alson Rijsenburg den mente ki Señor o Dios. Ku bo palabra kontinuá den Pastor Alson Rijsenburg o Dios Tata den mente ki e por ta unda ku ta Señor o Dios bo palabra ta bibu den su bida. Algu nobo sosodé den nomber di Cristo Jesus Tata Pastor Alson Rijsenburg. Huntu ku nos den bo presensia, o Dios, ta den mente ke yama bo danki pa tur kos. Nos ta yama bo danki, o Dios, pa su bida, bida di su kasá Diane, su bida matrimonial, bida di su yunan, su nietunan, e famia Rijsenburg kompletu. Tata, bendishoná Pastor Alson Rijsenburg ta, Señor, o Dios, Tata, danki pa su ministerio. Danki, o Dios, pa su trabou, su estudio, o Dios, tur lokual di abo ku tin ku sosodé den mente ke den bida di Pastor Alson Rijsenburg. Bendiciona Pastor Alzo Reisenburg ta den mente ki Tata o Dios ke la para hunto ku nos Señor o Dios Tata i pa ricibi bo boluntad tur mente den su bida. Pasobra tur mente o Dios bo tin algo nobo o Dios den nos bida. Ta p'esei nos ta bini o Dios nos ta cuminsa conhuntamente como basico yama bo danki pa tur cos o Dios pa ora e oracionnan personal ser asi Señor o Dios Tata cielo ta abri o Dios ku bo angel por subi ba i bo ta ministra den cada un situacion di cada un di nos rumannan Den nomber di nomber di Cristo Jesus. Bendiciona bo ta, o Dios di gloria, mente ki ta de palabra di bo kabira bibu. Bendiciona bo ta, o Dios di gloria, algu nobo di bo ka sosde. Tata San, danki, o Dios, pa tur kos di abo, o Dios, te bida al sol, eso mero ko Dios. Ku bo palabra, o Dios, a yega kamino manda no por yega. Danki pa su ministerio. Danki, o Dios, palabranan profetiko diariamente ku bo ta papia den su bida. Danki, o Dios, pa revelacion, profundidad di e palabra den su bida. Bendiciona Pastor Alsor Eisenberg grandemente ki ku algu nobo a sosode. Un dia bendiciona Pastor. Bo ministerio, bo matrimonio, bo casada yen. Bo yunan ku bo nietnan tur ta kubrí bo dje sanger di Kristu. Abo ta kanando den sombra komo e e komo komo e porta pa e evangelio por sigui drenta ministrá den bo famia kompleto ku ta sostené ku abo ku abo ta pará pa Dios i nan ta sostené den tur kos. Den e nomber di Cristo Jesus, Tata nos yama bo danki, o Dios. Danki, o Dios, pa nos ruman Adrian, Adrian Bernardino den mente aki. Bendiciona, o Dios, Adrian Bernardino ta, o Dios. Adrian Bernardino ta den mente aki, o Dios, den mente aki. Danki, Tata, o Dios, Tata, pa Adrian, Señor, o Dios, Tata sa, o Dios, cu e 19 di mei, 2025, Adrian Bernardino bini onto dilanti nos como pastor di cas. E ta pará komo pastor di kas, komo hòmber di kas, Señor o Dios. Danki, o Dios, ku e ta huntu ku nos, Señor, pa e palabra ministrá tur di dje na su ser kerí, Señor o Dios. Pastor, wak pa abo ta pará. Bo wòrdu ku e ser kerí ku ñuende. Wak pa abo, Adrian, ta pará dilanti tur meinta. Laga tur ku ta rònt di bo bai hasi nan kosnan, bai nan trabou, bai nan skol, bo yunan nan ku bo kas, pero abo komo pastor di kas ta pará huntu ku nos tur meinta. Pa e yukonan kibra, pa e kos sosodé dor di bo. Bendishoná Adrian Bernardina ta. Bo wòrdu ku ñuende pa abo te porta. Pa e evangelio drenta ministrá dor di abo, debí di bo ser kerí, debí di bo kas unda ku bo ta awoki, debí di bo yunan ku bo nietunan. Laga nan, nan ta kontenti mira bo den e presensia di Dios. Bo yunan, bo nietunan, bo ser kerínan, nan kontenti mira kambio. Sigui bo bin tur meinta, bo wòrdu ku ñuende. Abo, pastor di kas e kabes. Gloria na Dios, Tata danki o Dios ku Adrian Bernardino ta o Dios tuma bo palabra, tuma bo palabra o Dios pa kibra tur yugo den su bida. Danki o Dios Adrian Bernardino me inta ki Tata o Dios tonto ku nos Tata bo palabra bo gloria den su bida bo e sabiduria o Dios ke la sa o Dios guia dor di bo Spiritu Santu ta bin yama bo danki pa tur kos. Bendishoná Adrian ta den mente ki Tata, oh Dios, nos konhuntamente, ministerio mi ta bendishoná Tata, ta bin yama bo danki pa bida di Adrian. Danki Tata, oh Dios, pa bo boluntat den su bida. Danki Tata, oh Dios, pa bida di su su yunan ku su nietonan. Danki pa su bida di ser su ser kerí, su ser kerí. Danki pa e plan ku bo tin den nan bida. Danki, o Dios, pa su famia kompleto, su kas kompleto, o Dios. Danki, o Dios, pa ke el a aseptá bo gui'é, e Spiritu Santu ku ta bo mes gui'é, Señor, o Dios. Tata, asina tambe nos ta yama bo danki pa tur kos. Tata, nos ta halento ku nos dilanti di bo trono, bo trono di poder, bo trono di grasia, o Dios, kaminda bo ta ministrá, manifestá. Bendishoná Adrian Bernardino ta, Señor, o Dios, den mente ke Señor, o Dios, Tata ka bini, o Dios, ku hamber i set i pa risibí hopi, ku hopi, hopi, hopi alimentashon spiritual. Tata, sabiduria, konosementu, Dios, selo, Dios, perez su Beibel tur dia. Tata, perez e buki di Juan, fe i meinta te tardi, tur ora e buki di Juan. Pe konosé ken ta Hesus, ku Hesus ta Dios, Hesus ta Spiritu Santu, Hesus ta tur kos. Danki Tata, o Dios, Padre Jan Bernardino de mente ki Tata, o Dios, ku ta risibí sabiduria, konosementu di abo profundidat di bo palabra. Danki, o Dios, ke la su kurason disponibel, o Dios, pa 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 risibí palabra, o Dios, sabiduria, o Dios, i i pa aseptá ser guiá dor di bo Spiritu Santu. Danki, o Dios, pa e hende ke ta e tin un humildat den dje ku ta ba forma. Danki Tata o Dios bende ke ta e kurason ke tin ta bendishoná pasobra ta bo form'é. Pasobra manera ta pará den Ezekiel 36, 26, Señor o Dios, e kurason di piedra duru ba sak'é i ba buta e kurason di karni moli i e Spiritu Santu den dje. Danki o Dios ku bo ta siñ'é rekonosé, Señor Dios, ke sa ke ta kanando den un kaminda pero hopi kos ku tin ku ser kitá. Danki o Dios ku bo hal'é serka nos, Tata, pa nos ta bai ministrá. Ministrando ku ne, o Dios, pa e sa ku e bèrdat ta ser liber. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, e kaminda ku bo forma den su bida. Bendishoná bo ta e momento ku ta awor ki ta tabata e papia den su bida. Danki, Tata, o Dios, e kaminda ku bo habri, o Dios, ku el a mira e lus. Danki, o Dios, ku el a mira e bèrdat ku ta ser ministrá dor di nos, Señor, o Dios, ku tur mainta e tin ku bin serka Dios pasobra e lus ta Dios a dun'é. Ora Satanas a bin abou, Dios a bin su tras dirèkt. Anto Dios a mira ta ta un skuridat. Dios a parti e dia den dos. E lus ku e anda e skuridat. Anto Dios a trae lus pa nos kana den dje. Ta p'esei Tata danki o Dios ku bo ta siña Adrian Bernardino i tur menta manera e lus sali pa e lanta yama bo danki Tata. Anto pa bo duna e forsa i sabiduria pa e por kana den e lus 100%. E lus ku tin ku bria dor di dje. Pa tur dia ku dor, tur hende ku mira tur dia tin ku dor, tur hende ku tin ku konfesá e bèrdat ku ta biba den dje. Bendishona Adrian Bernadino ta tata e ku su kas ku su yunan, su ser kerinan tur ta kubrí bo dje presioso sanger ku ta sanger di e Mesias. Bendishona ta o Dios e kaminda ke ta kana o Dios ta un kaminda bendishona un bon kareda ta el a kuminsá kuri un bon kareda pero nos komo su destiny helpernan ta bai hib'é den e kareda mas prinsipal e kareda di perfekshon. Danki Tata ku bo bote riba mi kaminda, o Dios, ku mi ta un destiny helper p'e. Ku lo mi bai gui'é den un kaminda, o Dios, ku el a bisa e pastornan aki ta tremendo. Ministerio mi ta bendishoná ta bin, o Dios, pa e bèrdat, e bèrdat ta ser papiá pa bo ta liber, liber. Bo tin ku kuminsá di nobo, kuminsá di nobo, pero e boluntat di Dios ku tin ku ser kumplí, ñuendo un pokite. Dios a plant'é kaba den bo. Como tin un cuminsa di nobo, cuminsa di nobo. Pero locual cu Dios a planta den bo, lo bay mas den gloria pasobra bo a sali den berdad. Bo ta bendiciona nos hermano Adrian. Nos stima bo cu e curason di Cristo. Abo cu bo ser querido, bo cas completo. Pa mi conoce e transformacion di Dios den bo bida. Bendiciona bo ta. Bo a cuminsa un bon careda. E no ta facil, pero Dios bo ta, Dios laga bo pas tur caminda, anto bo yega caminda e boluntad tin cu continua cerca nos. Bo ta bendiciona. Aleluya. Gloria na Dios. Tata danki Señor oh Dios. Danki Tata oh Dios pa nos ruman, nos ruman cu ta resa pa despues profeta ta bini pero mi ta resa pa Jaime Rico Curiel prome awor aki. Despues ta bin profeta. Aleluya. Profeta Zoraida ta bini. Tata danki oh Dios pa Jaime Rick Curiel den mente ki Jaime Rick Dios ta papiando den bo bida. Abo ta e pastor di kas Jaime Rick. Ta por nada bo ta bin menta. Bo ta bin menta pa bo kas, bo matrimonio bai bon, anto pa Dios ministra den bo yunan pa nan kana den bon kaminda. Kòrda dia 28 di yüni Nos tin aktividat den Delft anto ku boutismo. Kambia bo bida kompleto. Pasobra tur hendenan ku ta huntu ku nos aki ta tur ku ta den ku ke kambia nan bida. Dios ta koyá su wega kuné. Dios ta un kaminda e tin anto bo tin ku kana den e kaminda. Bo tin ku sali di bo bida bieu pa bo risibí e Spiritu Santu pa algu di Dios sosodé den bo bida. Si no ta en bano. Si no bo ta papia over Dios, papia over Jesus, pero bo cana nunca den caminda di Jesus, bo no haci nada manera Dios ta bisa. Awe mi ta bolbe bisa bo, Dios ta bisa bo, bin dera bo bida bieu, Jaime Rick, pa salbacion drenta den bo cas, pa cos cana bon den bo biba cu bo matrimonio cu bo yunan. Cos por ta bon, pero e boluntad di Dios ta a yibe mas den perfeccion. Pensa bo mes bon, ruman. Pasobra mi ministerio den mente ki asina ta bai, no? Para bon, awor ki nos ta bai den batisamentu, no? Tur hendenan ku ta huntu ku nos ki ta batisá. Anto esunnan ku nos ta buska masha tempu pa batisá, ku nan no ke batisá, anto di mes e orashon pa nan ta bira ménos. Bo komprendé? Nos energia ta bai ta e e e bon e bon e wisio. Amen. Bo ke kana de kaminda ku nos, bo ke kana de kaminda ku nos, bo ke keda bo tende bo nomber, keda kiko, tuma desishon serto. P'esei nos ta un bia pa nos ta misa, nos ta grupo di orashon, anto un bia pa aña nos ta bota boutismo. Amen. Gloria na Dios. Onde bo tin chance hoki, Jaime Rick. Tata danki oh Dios pa Jaime Rick su cas cu su yunan. Danki oh Dios pa Jaime Rick Curiel oh Dios, Tata Santo oh Dios, Tata que ta bin come e porta. E porta oh Dios pa evangelio drenta den su cas, ministra den su cas cu su yunan, cu su nietonan, Señor oh Dios, Tata. Y su ser querido tambe, su casada tambe, Julie. Suli, Bendiciona, oh Dios, Tata unda ke ta awo, ke oracion ke ta ricibi, ke ora ku ta algo nobo tin ku sosode. Bo palabra lo yega bibu den su bida, Señor, oh Dios, i ministra den su bida. Danki, o Dios, pa tur lokualnan ku tin ku sosodé den su bida, Señor, o Dios, pasobra ta bo boluntat, no ta boluntat di hende. Ta bo palabra, no ta palabra di hende, pero bendishoná bo ta, Señor, o Dios, Tata, ku nos tur awor aki, Jaimerick ta bin yama bo danki pa tur kos. I nos tur konhuntamente, Tata, yama bo danki pa bida Jaimerick. Danki, o Dios, pa Jaimerick Curiel tambe, o Dios, tantu ku nos, Tata, pa su kasá, pa su, pa su, o ta, pa su yunan, pa nos ta Danki pa su kasá su, danki pa su yunan, su trabou, su kas, tur kos di abo ku tin gososo den e bida djawe, den e dia djawe su bida. Danki, o Dios, pa e boluntat den e momento ku unda ke ta den su kas, Señor, o Dios, e orashon ku ta ser ministrá, o Dios, ta ser kontestá i ser tendé den e boluntat di abo, den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná, o Dios, pa Shaimrik den mente ki tata, o Dios, ku Shaimrik tata ta kubrí bou di e sanger. Pa sabiduria i konosementu, o Dios, di abo ser ministrá den su bida, pa nada, nada ku ta di su mes no por, no por yega, o Dios, pasobra ta abo ta gui'é awe. Abo ta guia su kas ku su yunan ku su plan di prosperidat i éksito. Su matrimonio lo tin éksito i prosperidat. Danki pa Jehová Shalom ku ta e Dios di pas ku ta posishoná den su kas awor aki. Danki, o Dios, pa e sabiduria i konosementu di abo ku ta den su kas awor aki. Danki, o Dios, ku e ta papia na abo yama bo. Danki, o Dios, pasobra mi sa ku tabata Dios Alfa i Omega, i Dios lokal ku bo kuminsá nunka por keda mitar. Dios a kuminsá algu den bo bida, Jaime Rick. No laga e keda mitar, laga Dios ta kompleto ku bo. Bendishoná bo ta, Jaime Rick Curiel, den mente aki, o Dios. Tata, ku su kas kompleto kubrí bo dje sanger, i nan tur lo ta kaná den sombra di e Todopoderoso. Den e nomber di Cristo Jesus bendiciona bo ta. Aleluya. Su delanar. Gloria na Dios. Bendiciona bo ta su delanar, oh Dios, den mente aki. 19 di mei 2025 Tata, danki, oh Dios, pa bida su delanar, Señor, oh Dios, cu aba bini hunto cu Chanel, el a bini hunto cu nos. Tata, oh Dios, tin bin pasa so. El a bin pa nabo tur honor y gloria pa Sheremi y pa Sem. Tata danki oh Dios pa Sheremi ku Sam Señor oh Dios tambe den bo presencia paso e e mama ta hunto ku nos Señor oh Dios Tata oh Dios Tata bo boluntad continua den nan bida pa nan tur dos tin exito y prosperidad den tur locual nan ku nan haci paso Shudel a comprende Tata ku ta abo ta e prioridad ku ta abo ta doño di tur cos ta cerca bo e tin ku bini abo tur honor y gloria pa bondad y prosperidad y exito continua den nan bida. Diariamente dia djawe. Danki Tata Shudel ta bin o Dios di Amsterdam kaminda ta e Señor o Dios bo palabra ta ministra pasobra e grupo di Amsterdam a kuminsa krese bira hopi i alga sosode di Amsterdam alga sosode di Amsterdam i bo boluntat ta kontinua di Amsterdam bendishona Amsterdam ta Señor o Dios e palabra di bo ka bira bibu bendishona Amsterdam ta Señor al Dios algo nobo ka sosode Tata danki, o Dios, pa e spiritu di abo ku ta ministrando den Amsterdam, Señor, o Dios, tur kaminda, o Dios, den Amsterdam, dor di Shudelo ku ta Shudelo ku ta para habrí, Señor, o Dios, pa e evangelio por yega, e bon notisia por yega kaminda man di no por yega, pero e boluntat di abo ta kontinuá, o Dios. Danki, Tata, o Dios, Tata, e bendishoná bo ta. Danki Tata, o Dios, su delanar, o Dios, Tata, o Dios, ta risibí profundidat, konosementu di bo Palabra i bo boluntat den su bida, Señor, o Dios. Danki Tata, o Dios, e poder di abo den su bida, o Dios, ku tabata ministrando ta hende. Bendishoná su delata, semta, Shalemi, ta tambe mainta ki, Señor, o Dios, Tata, tur lokual di abo, o Dios, ku nan ta kubrí bo dje presioso sanger. I kana den un kaminda di gloria pa gloria i bo boluntat lo ta kontinuá mas tremendo den nan ku ta oh tata tremendo danki oh Dios oh Dios ke desishon ku nan a tuma di bin dere bida bieu ku di bin batisá oh Dios tata oh Dios taba bo e porta taba bo e porta oh Dios pa bo evangelio por yega tor di nan den nan kas pa algu nobo por sosode den e nomber di Cristo Jesus. Bo ta bendishoná Shudela. Rumannan, gloria na Dios. Aleluya. Nos tin nos profeta ta bini, Bet Zoraida. Aleluya. Gloria na bo nomber, Señor. Oh, Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Nos ta keda yamá bo danki, Señor. Danki pa kada ruman, kada famia, kada presensia. Rumannan, danki. Danki ku bo stan ta sostené nos, nos ministerio, e orashon, e grupo di orashon, danki. Grupo di, grupo di orashon. Di nan alabansa anto ku nan sembra den Reino. Danki pa tur kos ku kada unu ta aportá na e ministerio. Danki pa kada kos ku Dios ta pone den kada unu di nos su kurason. Nos tambe komo su sirbidónan, profeta, pastor, evangelista, kada unu di nos tin un yamada. Amèn. Kada unu Dios a pone den nos kurason algu pa sosodé, pa hasi p'e. Laga nos kada unu kumpli ku esaki. Manera e solo ta bria, e luna ta ta lusa, kada kos tin su propósito aki riba tera, meskos ku den shelu. Amèn. Laga nos hasi e lokualnan ku nos tin ku hasi. E boka ta pa papia ku kome, e stoma ta pa kuminda, e kurpa ta pa e Spiritu di Dios biba den. Kada kos tin su propósito. Amèn. Kada unu risibí e propósito, alkansá e boluntat di Jehova Dios den kada unu su bida. Tata, nos ta sali bendishoná bo nòmber, pasobra ta bo nòmber ta riba tur nòmber. E nòmber ku yama Hesukristu, e nòmber ku yama Yeshua, e nòmber ku ta riba tur nòmber, Señor. Nos ta halsa e nòmber aki, Señor. Nos ta viktoriá den e nòmber aki. Nos ta yama danki den e nòmber aki. Tata, danki pa kada sanashon ku tin den e nòmber di Kristu Hesus. Kada sanashon ka tuma lugá, kada liberashon ka tuma lugá, kada salbashon ku ta tumando lugá, kada boutismo ku ta tumando lugá den bo nòmber, Señor, tin poder. Tata, den bo nòmber tin mas sanashon. Tata, nos ta pidi bo mas poder, mas sanashon. Aleluya. Nos ta pidi bo mas sanashon, Tata, den spiritu i bèrdat, Tata, den e mentenan. Tata, bo a bisa renobá nos mente kada meinta, kada dia. Tata, renobá nos mente, renobá den mente ku ta koutivá pa kalke situashon, kalke problema ku no tin solushon ainda. Ke mente no a mira, Señor, e fe ke tin ku pone riba bo palabra, riba bo riba bo, Señor, pa nos por konfia bo kompletamente, Señor. Laga nos konfia, Señor, ku tur nos kurason, laga nos konfia, Señor, ku tur nos mente, aleluya, ku tur lokual ku tin den nos, konfia, Señor, aleluya, ta hasiendo kosnan grandi den e hóbennan, Den e muchanan, aleluya, e e muchanan a a Sem ta e yu di e Shudela ku Shereimi ta Sem ke wòrdu boutisá. Sem ta un yu milagroso, un yu ku e mama na grandi, e mama ke e e mama ki a a pasa e dolónan ku por a entregá e yu aki na e tata n'e n'e mundu aki. Nos ta bendishoná Sem For di akinan, Tata, ku dia ku pastor dunele e lèsnan di Beibel, Señor, manera su anhelo i su zelo a lanta kaba den su kurason, ke ke batisá, Señor, laga e ta e lus di kada kas, Señor, pa su, di e kas di su famia. Laga e ta e lus einanan den Amsterdam, Señor, meimei di Sharemi ku Shudela. Laga e ta e lus ku ba pone den e matris di Shudela, Señor, ku ba ministrá na edat grandi, manera na edat di Sara, Señor, ora e mama ku e tata ke a kere di imposibel a para bira posibel, ku awe nos por gradisí bo, Señor, pa bida di Sem, haleluya, Tata, nos ta resa pa e hóbennan aki, pasobra ta nan ta nos generashon ku lo bini, ta nan ta e desendientenan ku lo bini i ministrá na e tata, na e mamanan, Señor. O Tata, hasi kos grandi den e yu hòmber aki. Hasi kos mas grandi den e famia aki, Tata. O Tata, laga e famia aki wòrdu uní, Señor, na rudia, ku mannan alsá, Señor, pa ora na bo, Señor, pa yama bo danki, Señor, pa e matris, fruta di e barika aki ta bendishoná. Fruta di e mama ki su barika ta bendishoná. Kada matris ta bendishoná. Fruta di kada unu di nos su Su matris ta bendishoná, nos yunan ta bendishoná, nos ñetunan ta bendishoná. Danki Señor. Danki Señor ku kosnan grandi bo ta hasiendo, kosnan milagroso, kosnan ku hende ainda no por kere ku ta Dios hasi nan, pero ta abo ta hasiendo nan, Señor. Ta abo ta e mesun Dios djayera, awe i mañan. Ta abo ta esun ku a bai dilanti kibra buinan pa nos, ta abo ta esun ku abri portanan Di imposibel pa nos, pasobra tabata esun ku a bisa nos, E portanan di fièrnu lo no prevalesé kontra e portanan di bo iglesia. Awe nos ta bisa un bia mas n'e portanan ku ta será, lo bo no prevalesé, lo bo no prevalesé, pasobra e palabra akí, e orashon akí ta pa mi kita e kandal ku ta riba bo. E porta aki Dios a duna mi e yabi, mi ta habri e pa e e porta aki den mi bida, pasobra mi tin e yabi ku habri pa habri tur e portanan. E yabi di mi boka ta orashon. Mi ta resa pasobra e porta aki tin ku habri, e posibilidatnan tin ku sosodé. Dios a bisa mi di imposibel ta bira posibel. No tin nada imposibel pa mi Dios. Un tin nada imposibel pa Jehova. Ta e t'esun Kreador k'a traha shelu, tera, laman, strea, luna. E a bisa laga tin lus den skuridat. Awe e skuridat ta haña lus. Mas lus pa kosnan krese. Mas mas lus riba e bida. Mas lus riba e matrisnan. Mas lus riba e kurasonnan. Mas lus den e mentenan. Famia Orman ta bendishoná. Famia Torres ta bendishoná. Famia Jansen, Molina, nos tur ta bendishoná. Oh, laga nos pone nos fam ku nos nòmber di nos bario. Laga nos pone algu pa nos por bendishoná. Laga nos resa algu di bo kurason. Sanashon, liberashon, e shelu ta abrí. Dios ta bisa pidi, ba a buska, habri. Bati mas, ban habri mas, ban habri mas e boka pa bisa Dios, Ta, Tata, esaki mi ke kanta pa bo, mi ke alabá bo, mi ke adorá bo ku mi boka, mi ke alabá bo ku mi lenga, Señor, mi ke alabá bo i adorá bo, yamá bo danki ku mi palabranan, Señor. Oh, palabranan manera di Salmo 23, Señor ta mi wardador, Señor, abo ta mi wardador, abo ta mi pastor, abo ta e kuidadó di mi porta, abo ta e kuidadó di mi kas, di mi kushina, di mi finansa, di mi trabou, di mi yunan, di mi ñetu, di mi outo, di mi tur kos, di mi bida, Señor, ta abo ta esun ku a kaba di lanta nos for di soño, bo a saka nos for di e skuridat di soño, bo a saka nos for di e e e e e E floera di riba kama, haleluya, pa libra nos di e spiritu di floera, haleluya. Danki Señor ku bo a guia nos nos mente, bo a guia nos pianan. Danki Señor pa e awa ku nos a baña nos kurpa kuné. Danki Señor pa e skeiru ku nos a peña nos kabes kuné, Señor. E kosnan por ta parse fásil, pero Señor nos sa ku ta abo su poder. Bo a hinka poder den nos mannan. Ku awe nos por hisa nos brasanan haltu elevá na bo yamá bo danki. Danki pa bida, danki pa abundansia, danki pa djaluna, danki pa e mehinta, danki pa nos pastor, danki pa su bos, danki pa ministerio mi ta bendishoná, danki pa e pan di kada dia, danki pa e kuminda. Danki. Oh, danki Señor. Danki Señor pa Santa Rosa, kasá di mi mama. Tata ta bendishoná, aleluya. Danki Señor, danki Señor. Tur ta bendishoná, aleluya. Awe nos ta bendishoná Santa Rosa, awe nos ta bendishoná e barionan riba Kòrsou, Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Sint Eustatius, Venezuela, Colombia. Oh, Santo Dios, nos ta bendishoná e prizòn na Brasil ayá. Kaminda nos tin famianan será, kaminda mi subrino ta, Señor. Abo por dun'el un mente nobo, duna e prisioneronan mente nobo, ku ora nan sali, Señor, nan no tin ku bai hasi kriminalidat, Señor, pa nan por haña sèn pa nan por kome, pa nan por haña sèn pa nan kria nan famia. Tata, kambia e mentenan den antiñanonan, e mentenan ku ta asina koutivá den kriminalidat, den koutivá den bende droga, di gola bolita, tantu kosnan ke hasi, Señor, pa nan por a yega na sèn, pa nan por yega na kos, Tata. Nos ke pa e mentenan wòrdu kambiá. Renobá e mentenan, Señor. Restourá mentenan, restourá famianan, restourá, Señor. Algu grandi mester sosodé, algu nobo nos ta sklama p'e, Señor, pa nos antiyanonan. Pa nos hulandesnan, Señor. E pasport hulandes, Señor, e hulandes, Señor. Tata, tur maldishon ku un dia lo a bini riba e antiñanonan, Señor, riba e hulandesnan aki, Señor. Tata, nos ta pidi bo kòrta e maldishonnan, kibra ku e maldishonnan ei, Señor. Tur e, e, e kosnan ku Hulanda ta mira fásil, Señor. Oh, Santu Dios, asta ora nos tin nos, nos generashon, nos mamanan a siña duna nos un op. Voeding, Señor. Di respetá nos mayornan, Señor. Laga nos tin e respet pa nos mayornan. Laga nos tin respet pa nos famianan, nos jefrounan, nos menernan di skol. Laga nos por respetá otro, Señor. Danki, Señor, ku abo ta nos wardador i ku nos no tin falta di nada. Pasobra, Señor, den kunuku di yerba berde bo ta pone nos, Señor. Duna nos un kurason trankil. Duna nos un kurason respetoso. Duna nos un kurason, Señor, ku por ta trankil, Señor. E kurasonnan ku ta asina rebelde, ku ta asina amargá, ku ta asina riba traishon, Señor, pordoná e kurason. Oh Tata, pordoná e kurason ku a a a bira asina perverso, a bira asina duru, Señor. Laga e kurason tin sintimentu pa otro, sintimentu pa bo, sintimentu berdadero, Señor. Oh Dios, nos ta sklama pa e kurason di Ezekiel 36, 26, e kurason amoroso, e kurason ei nos ke, Señor, un kurason manera bo a bisa Rei David, ku e tambe tin un mesun kurason ku bo. Tata, awe nos ta sklama i pidi bo e kurason di bo. Awe nos orashon ta, Tata, pa pidi bo e kurason di bo. Duna nos un kurason nobo, duna nos bo kurason, Señor. Tata, duna nos e kurason di bo. Oh, duna nos e kurason di bo. Oh, Dios, danki, Señor, ku bo a saka, bo a saka Iris for di skuridat, bo a saka, bo a sak'el for skuridat, Señor. Un e muhé di Dios aki, un mama, un wela, Señor, un ruman. Danki, Señor, ku bo a liber'el, Señor, for di tur e Reino di skuridat, e reino di mentira. E reino di mentira ei ta asina aktivo kontra e muhénan. Laga nos lanta i sera nos kurason i kuida nos kurason, kuida nos spiritu, kuida nos alma, kuida nos mente, kuida nos sintimentunan. Laga Dios duna nos e kurason ei. E kurason di Kristu Hesus, e kurason mansu i humilde, Señor, kuida nos kurason. Kuida nos kurason un bia mas, Tata, protehá nos kurason. Libra nos kurason di e malbado, Señor. Libra e kurason di e hóbennan for di e malbado. Libra e kurasonnan, Señor, e kurason di piedra, e kurason ku ta anhelá kosnan di e mundu, e kurason ku ta bringa i mata pa kosnan di e mundu. O Tata, nos ta pidi bo un kurason nobo pa e humanidat, pa e komunidat antiano. O Dios, duna ruman Ludwina i su yunan un kurason nobo. Un kurason nobo p'e mama aki, Señor, un kurason ku a sinti hopi doló, pero awor e ke un kurason nobo, un kurason pa sirbi bo, Yahweh. Un kurason nobo, sana e kurason di Kalin, Señor. Lag'é bati tur dia manera mester bati, Señor. Lag'é le haña e e batinan, e hartkloppingen, hartkloppingennan. An Señor, ku ta bati manera bo a bisa e bintitres, e bintitres bai bin nan ei, e bai, e, e batinan den e kurasonnan, regulá nan, Señor. Regulá Kalin, ruman Kalin, e yu aki, nos ruman stimá su kurason, Tata. Abo sa ku e kurason mester di e hartkloppingennan natural, e hartkloppingennan ku ta bai bai bin trans transportá e sanger korektamente, transportá e sanger den e órganonan, transportá e sanger den e kurasonnan, Tata, supla aire nobo den e kurason di Kalin. Supla aire nobo den e kurasonnan, Señor. E kurasonnan ta sklama, Abba, Tata. Abba, yuda e kurasonnan. Yuda e kurason 24 slagen. Sí. Amen. Oh, esaki ta, oh, ruman Kalin ta un Ta un verpleegster tambe konosé tur e kosnan ei pa e motibu di su salú e no por funshoná konforme pasobra e tin su debelnan. O Tata, awe nos ta pidi bo un kurason nobo pa Kalin, un kurason ku ta bati e 24 slagennan, Tata. Konforme abo a traha kada kurason, kada órgano, Señor, e sanger lo funshoná korektamente. Sana e kuras, e sanger den nos kuras, den nos benanan, den nos ardunan, Señor. Tata, abo ta e Dios ku a forma nos den barika di nos mama, Señor. Ta abo a pensa ku nos mester un kurason, abo a pensa nos mester un kabes, abo a pensa ku nos mester dos man, ta abo ta nos alfarero, forma nos di nobo. Forma nos di nobo. Forma nos di nobo e órganonan, Señor. E wesunan, e ledematanan, Señor. E bistanan nobo, Señor. E oídonan. Habri oído di e surdunan spiritual i natural, Tata. Tata, bo ta hiba mi riba e Nathaniel, Tata. Bendishoná Nathaniel ku su ledematanan ta bira règt. Den e nòmber di Kristu Hesus nos ta sklama riba e sanashon di Jehova Rafael. Jehova Rafa, yama riba Jehova Rafa, rumannan. E ta esun ku ta sana. Jehova tin tantu título, pero n'e momentu ku nos tin mester di e salú, nos ta yama Jehova Rafa, bin hasi bo sanashon den nos. Bin sana e mentenan di e hóbennan. Sana e mente di e mayornan, di e tata, di e mama, di e yunan. Sana e mente. Liberá e mente kaminda e ta koutivá, kaminda el a bira prisonero di kriminalidat. Kaminda e mente a wòrdu bruá ke no por pensa korektamente. Kaminda e mente bira dòbel, sisofrenia, Señor, ke mente ta den si ku no. En ta mira korektamente, Señor, kaminda e mente tin nervionan den e pensamentunan, kaminda e nervionan a wòrdu toká an pa kousanan di doló, pa kousanan di tristesa. Pa kousanan ku awe tin hopi tin ku bebe remedinan, ku hopi tin ku bebe kalmantenan, asta den e pueblo kristian hopi tin ku bebe kalmante pa pa tene nan nervionan trankil. Tata, awe nos ta pidi bo sana esnan den aids, sana esnan di HIV, sana esnan ku nervio, ku stress, Pa kalke situashon, kalke spantu, Señor, hopi mamanan e aña pasá ka pèrdè nan yunan pa motibu di kriminalidat, pa motibu di bala. Oh Dios, desarmá e mannan, Señor. Desarmá e mannan for di kualker arma, Señor. Oh Tata. Desarmá e mente for di plannan di enemigu. Laga nos desarmá e a e mente, e mente ku ta pensa dòbel, e mente ku no ta bon di focus. Nos ke mentenan di focus, Señor. E mente spiritual ta bira e mente Sobrenatural den nos mente. Sobrenatural. Oh Dios, posiciona bo mes, sí, Señor. Oh Dios, cambia e mente, e mentenan den paz, Señor. Bo a bisa e mente lo tin pensamentunan di paz. Nos ke paz den nos mente, Yahweh, paz den curason. Ku e kurason ta trankil, e mente tambe ta trankil. Pone man riba bo kurason, riba bo pechu, ruman, bisa Dios trankilisá tur lokual ku ta fo'i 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 trankilidat den mi, tur lokual ku ta den desòrdu den mi. Tata, bo a forma mi ku trankilidat den den pas bo a traha mi for di den barika di mi mama. Bo a forma mi den pas, Señor. Na mi pas, Señor. Na mi trankilidat. Pone bo man einan riba bo kurason, rumannan. Pone bo man kanin riba bo pechu. Dios tin kosnan grandi ainda pa hasi den bo bida. Dios tin kosnan grandi, enemigu nos a bini, ora nos a bini den presensia di Dios ku nos a mira e enemigu kontra bo, nos a bati e enemigu, paso tin hopi enemigu, atversario ta kana tras di e plan di Dios. Awe nos ta desaktivá tur e plan di e enemigu ka lanta den e sintimentunan robes. Kòrda bosnan habri bo wowonan bon pa bo mira bon tur dia, pa bo mira bon riba e plan di Dios, yama riba desernimentu. Yama riba desernimentu pa bo mira bon e plan di Jehova Dios. Ta di pas e ta, Jeremia 29, 11, e plan di Dios ta plan di pas. Plan di trankilidat, laga nos bai den e pas. E, e, e Yeshua, Hesus ta e Prínsipe di Pas. E ta trese pas. Por tin guera, por tin problema, por tin falta di finansa, falta di kuminda, falta di salú, Problemanan ku yunan ku kasá, nos mester ta den pas. Laga nos drenta den e pas, keda den e pas di Señor. E pas ku ta surpasá tur nos pensamentunan. Aleluya! Señor, abo ta mi wardador, mi n'tin falta di nada. Bis'é, Señor, abo ta mi wardador, abo ta cuida mi cas, abo ta cuida mi portanan, abo ta cuida mi bentananan, abo ta cuida mi famia, abo ta cuida mi tata, mi mama, mi wela, mi welo, mi yuna, mi ñetunan, abo ta cuida mi trabou, abo ta cuida mi mannan. Ah, cambia oracionnan, Señor. Cambia oracionnan pa mi, Señor, pa bon. Cambia tristesa pa bon. Cambia tristesa den baile, Señor. Cambia, Señor. Nos ke mira cambio den nos mente. Nos ke tin e mente di Cristo Jesus, e mente ku ta pensa manera abo ta pensa. Oh, Señor, manda bo palabranan di destino yena mi curason. Bo palabranan ku ta trankilisá mi mente, Señor, abo ta mi wardador, abo ta mi goso, abo ta mi pan di kada dia, abo ta mi mi baile, abo ta mi kantika, abo ta mi dansa, abo ta tur kos pa mi, Señor. Abo ta mi fuente di awa di bida, abo ta mi refugio, abo ta mi eskudo, abo ta mi bon wardador, Señor. Abo ta protehá mi di dia i anochi. Abo no ta laga mi bandoná ni desampará. Abo no ta laga mi mi so, Señor. O Dios, nos ta yama bo danki, Señor. Danki pa skucha kada orashon di ministerio mi ta bendishoná. Danki pa e porta habrí ku bo a habri den bo kurason, e porta di bo palasio, e porta di bo kas, e kas di orashon Ku abo ta biba den, Señor. Danki ku bo a forma nos den kas di orashon. Danki ku bo a duna nos un fundamento di orashon. Danki ku bo a duna nos e pilarnan di e kas di orashon. Danki ku bo a duna nos e flur di orashon. Danki ku bo a duna nos e plafòn di e kas di orashon. Danki ku bo a duna nos e bentana di e kas di orashon. Danki ku bo a duna nos e portanan di e orashon. Danki ku bo a abri e Porta di bo kas ku yama e porta di bo palasio, Señor, ku nos ta drenta i sali den orashon. Danki ku nos por sinta den orashon ku otro komo rumannan. Danki ku bo a yama nos den unidat pa bini huntu. Danki, Señor, ku kada mainta rumannan por bini huntu. E pueblo antiano, e pueblo di e idioma na papiamentu por bini huntu, Señor. Ku nos por resa pa otro, ku nos por sklama pa otro, ku nos por yora pa otro, ku nos por yama danki pa otro, ku nos por bendishoná kada unu, Señor. Danki, Señor, pa kada unu di nos su matrimonio, kada unu di nos su kas, kada unu di nos su trabou, kada unu di nos su palabra na nos boka ta bendishoná, nos lenga lo resa, Señor, sin seka, pasobra bo ta yena awa di bida den nos den nos paden. Fuente di awa di bida for di profundidat di nos ser lo kuminsá move, Señor. Lo move riba nos lenga, lo move riba nos lepnan, lo yena nos garganta, nos pulmonnan. E sanger di Hesus tin poder. E sanger di Hesus ta yena e benanan, ta yena nos ardunan, ta yena nos mente, ta yena nos dedenan, ta yena nos mannan, nos yunan, nos nietunan, Tata, nos subrinonan, tur ku a kana den e kaminda robes. Awe, Tata, bo ta sera e kaminda robes i bo ta abri un kaminda nobo pa nos rumannan, nos subrinonan, Señor. Tur ku a pensa ku ta droganan ta tin ku pasa, Señor, pa nan yega na sèn. Awe bo ta kambia e mente di traha di hasi kos malu, di e malbado pa un mente bon, un mente ku ta stima bo, Señor. Tata, renobá mentenan, Tata. Renobá e mente di e hende hòmber. E hende hòmber, e mucha hòmber, e hóbennan, Señor. Ku ora ta nos generashon, nos desendiente ku tin ku sigui karga e e pueblo, Señor. Sigui karga e aliansa, sigui karga e arka di aliansa, sigui karga e pakto di aliansa di dor di e sanger, Señor. Tata, abo ta esun ku a bisa den Joel, Señor, den profeta Joel, ku lo bo ministrá kada karni, lo bo deramá bo spiritu riba kada karni, Tata. Deramá bo karni, deramá bo spiritu riba kada karni. Tata, pa e kurasonnan wòrdu kambiá. E kurason di maldishon bira un kurason di bendishon. Un famia maldishoná ta bira famia di bendishon. Laga nos famianan ta bendishoná, Señor. Laga nos tatanan, nos hende hòmbernan, nos kasánan, Señor, bin bin para kaminda nan mester ta sintá huntu ku Kristu Hesus, intersediendo di dia i nochi pa nan kasnan, pa nan yunan. Tata, kada kas ku e tata a bai, a bandoná e mama di e yunan, a bandoná e yunan, Señor, sin kòrda e resultado, Señor, kiko lo para ku e yunan aki. Tata, kuminsá hinka responsabilidat den e hòmbernan, Tata, e hende hòmbernan mester hopi responsabilidat. Tata, nos ta yama riba responsabilidat den e hende hòmber, riba e kabesnan di kas, riba e pastornan di kas, Señor, ku tin ku guia e famia, Señor. Tata, e hende muhénan no por nan su e karga ta birando hopi, Señor. Hasi bo boluntat aki riba tera meskos ku na shelu. Bendishoná Jerusalèm, bendishoná Amsterdam, Hulanda, Delft, tur tur e statnan, Señor. Tata, bo hasi algu nobo pa nos, Señor. Bendishoná e trabou ku mi ta bai hasi ki ratu na e verpleeghuis di Bieslandhof, Señor. Kaminda lo mi bishitá Marvis un bia mas, Señor. Kaminda lo mi sinta ku e maatschappelijk werksternan, Señor, pa nan pensa i mira manera Bo, Señor. Tata, deramá bo Spiritu Santu riba mi, Señor. Pone bo spiritu di kompashon riba mi pa e verpleegsternan, pa e verplegernan den zòrg, e psikoloognan den zòrg, Señor, e verplegernan, e dòkternan den, den, den zòrg, Señor. O Dios, oumentá e kompashon den nan kurason. Oumentá e mam, e yunan pa yuda nan mamanan pa bira kara bèk pa nan mama, pa nan tata, Señor. E mamanan ku ta sinti nan bandoná, Señor. Manera Marvi, Señor. E ta sintié bandoná pa su famia, Señor. Yuda e ruman muhé aki, Señor. Bo sa ke karga pa mi ta hopi, Señor, pero mi por lag'el e bandoná ni desampará pa e enemigu, Señor. Mi por lag'el e. Da mi e forsa ku mi tin mester pa kada yu ku mi sa bira kara pa nan mama, pa nan tata, Señor. O ku ta den e zorghuizennan, den e verpleeghuizennan, e tatanan, ke e mamanan, ke e yunan no ke pordoná. Tata, libra e kurasonnan di amargura. Libra e kurasonnan di frakaso. Libra e kurasonnan di renkor. Libra e kurasonnan ku falta pordon ainda, Tata, ku no ke pordoná o ku no por lubidá. Tata, kibra e kadenanan ei den e kurasonnan, den e mentenan, den e generashon aki, den e hóbennan, Tata. Yuda nos ku ta ministernan pa karga bo gloria, Señor. Yuda nos komo bo mayordomonan, bo profetanan, bo yunan aki riba tera, Señor. Pa nos por karga e karganan, trese nan serka Hesus. Kar trese e kansansionan de hendenan serka bo, Hesus. Hesus risibí e karga di Marvis, risibí e karganan di e rumannan, di e mamanan, di e tatanan, di e yunan, di e welanan. Risibí e karganan awe, Hesus. Ata e karganan ki di ministerio mi ta bendishoná. Ata e karganan di e famianan. Ata e karganan di e yunan, di e pueblo antiano, Señor. Ata e karganan di hende hòmbernan, di hende muhénan aki. Mi ta presentá nan bo dilanti, Yeshua. Mi ta trese nan, Yeshua ta bo a bisa nos, trese nos karganan serka bo. Un ta ken ku ta bisa nos, un ta hende a bisa nos, ta abo ku ta yu di Dios. Abo mes ku ta Dios, abo ku ta intersedor, abo ku ta nos ayudador, abo ku a duna nos bo nòmber. Bo a bisa nos, Hesus, den bo nòmber tin poder. Bo a bisa nos tur lokual ku nos pidi e Tata den bo nòmber kere ku nos hañ'el e kaba. Pero nos tin fe ku nos hañ'el e kaba, pero nos ke mir'el e tambe materialis'el e. Laga e bira visibel awor pa nos, konforme nos fe. Konforme nos fe den bo, Hesus. Nos tin fe, Hesus. Nos ta kere den bo, Hesus. Nos ta kere ku ta bo ta esun ku por, ta bo ta esun ku ta, i ta bo ta esun ku lo bini, Hesus. Nos sa ku ta bo ta Yu di Dios, ta bo ta e fuente di awa di bida, Hesus. Hesus, nos ta kere den bo nòmber, pasobra ta den bo nòmber nos a risibí liberashon. Hesus, ta den bo nòmber nos a risibí sanashon. Hesus, ta den bo nòmber bo a boutisá nos. Hesus, ta den bo nòmber bo a liberá nos. Hesus, ta den bo nòmber, den bo nòmber tin tin orashon, tin petishon. Nos a pidi orashonnan den bo nòmber, Yeshua. Den bo nòmber tin promesanan, Hesus. Den bo nòmber tin rikesa i gloria, Hesus. Den bo nòmber tin trabounan, Hesus. Den bo nòmber tin kontestanan pa nos orashonnan, Hesus. Den bo nòmber, Hesus, tin poder aki riba tera, bou di tera i den e shelunan, Hesus. Hesus, abo ku ta sintá na man drechi di nos Tata ya den shelu i den nos bida, bo ta biba den nos alma, bo ta biba den nos spiritu, abo ta esun ku ta move den nos kurason. Tata, awor ta basta awor, Tata. Laga bo promesanan wòrdu liberá pa tur esnan ku ta wardando riba un kontesta, riba un yudansa. Manera nos akinanan tambe ta ta fuente di awa di bida bo ta, fuente di e bida, fuente di kaminda, fuente di bèrdat bo ta. Tata, no laga e palabranan ki ta palabra, laga nan ta spiritu, laga nan ta e bèrdat, laga nan ta e kontesta, laga nan ta e sanashon, laga nan ta e solushon, laga nan ta e finansa, e ofrenda, e sakrifisio, e bendishon, e gloria, o Santo Dios! Ministrá nos ku poder i gloria, Señor. Abo, Señor, ta nos wardador. Salmo 23, ku pa revelá Rei David. Señor, abo ta mi wardador, mi no tin falta di nada. Tur loke mi falta, Señor, oh Dios, ta abo por duna mi, pasobra ta den bo nòmber mi ta pidi, Hesus, n'e shelunan. N'e trono di gracia ta nos aki. Ata nos aki, Señor, mira riba bo pueblo, mira riba bo yuna, mira riba bo sirbidónan, riba nos, Señor. Oh Tata, pordoná nos ora nos fe a tambaleá, ora nos fe a bira desesperá. Awe nos ta bolbe trese nos fe. Nos fe den e grupo di orashon di ministerio mi ta bendishoná, Tata. E fe ku ta lòs, habri, imposibel ta bira posibel. Abo ku ta habri, Señor, e wowo di e siegunan. Habiele pa nos awe. Habri e mentenan, Señor. E mente spiritual pa hasi e sabiduria djariba, e kosnan djariba. Tata, ta bo sirbidónan ta pidi bo, bo trahadónan, bo mayordomonan. E kunuku por ta yen, Tata, pero e trahadónan ta poko. Lòs e trahadónan. Laga nan bini di ministerio, mi ta bendishoná. Laga nan bini, Señor, bin yuda otro. Laga rumannan uni ku otro, famianan bini ku otro, yunan bini serka nan mama i nan tata. O Señor, kaminda e kamindanan ku e mama ku e tatanan a keda bandoná. Kaminda e yunan a keda bandoná. Tata, pordoná nos, Señor, ora nos hasi nos boluntat i no bo boluntat. Tata, yuda nos skucha bo bos, e bos di bo spiritu ku ta bisa nos, Humiyá boso mes. Humiyá boso mes. Humiyá, Tata, humiyá nos. Hasi nos mas humilde pa nos por sirbi bo. Hasi nos mas humilde pa nos lubidá riba nos mes i kòrda riba nos próhimo, pa nos por bai n'e kas di ansianonan bai yuda otro. O Dios, na kas di e wérfanonan pa yuda otro. Ora e otronan ta pidi pan, Señor, ku nos por yuda nan. Tata, hasi nos ayudadónan, yudadónan di bo Reino, Señor, trahadónan pa bo Reino. Hasi nos e mayordomonan, e sirbidónan, e apòstelnan, e profeta, e pastornan, evangelistanan, siñadónan, manera Hesus a siña nos, antepasadonan, Abraham, Isaac, Jacob i Israel, Señor. Siña nos manera bo a siña e apòstelnan, Señor. Siña nos manera bo a siña e kuater evangelistanan, Mateo, Marko, Lukas, Juan. Siña nos, Señor, manera bo a siña apòstel Pablo. Siña nos manera bo a siña Pedro. Siña nos manera bo a siña Maria. Siña nos manera bo a siña Debora, Esther. Siña nos awe, Señor, manera bo a siña Priscila, bo a siña Bo a siña nan, Señor. Oh Dios, bo a siña Elia, bo a siña Eliseo, Señor, bo a siña Joel. Bo a siña nan, Señor, Samuel, Señor. Ta bo por siña nos. Abo ta nos Maestro, Señor, abo ta nos Wardador. Abo ta nos Kreador, abo ta nos Siñadó, abo ta nos Libertador, abo ta nos Sanador. Abo ta esun ku por laga e lamnan kana. Abo ta esun ku por duna pia nobo na Marvis, mente nobo na e verzamelaarsnan, Señor, ku tin ku kada bia tin problema, Señor, nan ta keda kumpra warda, nan no ta komprondé. Tata, duna e famianan mente nobo, kurasonnan nobo pa otro, mira riba otro, yuda otro, saka renkor for di meimei di nos famia. Saka amargura for di meimei di nos famia, e pueblo antiano, saka e armanan for di meimei di nan, Señor. Saka e armanan, e krimina, e demoño di kriminalidat, sak'é. Sak'é for di nos pueblo, Señor. Sak'é for di nos, Señor, for di e sangernan, for di e kurason, for di e mente. Saka e kriminalidat ei for di nos, Señor. Laga nos ta un pueblo konsagrá, apartá, humiyá, bendishoná pa bo, Señor. Tata, kosnan grandi bo por hasi, bo abri e lamannan. Habri e laman kòrá nos dilanti, habri e Jòrdan nos dilanti, pa nos por kana pasa bai den e kamindanan nobo, Señor. Libra nos di maldat, Señor. Libra nos di engaño, libra nos di insulto. Libra nos awe, Señor. Libra nos, Yahweh, warda bo palabra den nos kurason. Aleluya, Señor. Nos ke mira bo bondat, Señor. Nos ta kanta e kantika di mira bo bondat, pero nos ke mira bo bondatnan sosodé den e antianonan aki, den e pueblo. Tata, kita e pleitunan, kita e rabianan, kita e disgustonan, kita e propio boluntat for di meimei di nos, kita e deseonan di e karni for di nos, Señor. Revelá nos bo bèrdatnan. Duna nos e poder pa hasi bo bèrdat. Duna nos e poder pa nos bisa sí ku nò. Oh Dios! Oh Dios, bo por, un tin nada nobo bou di e solonan pa bo, Señor. Oh Dios. Danki, Señor. Danki, Señor, ke hasi algu nobo den kada un su kurason. No preokupá hopi. Hasi tur lokual ku Dios ta bisa, lo bo mira e gloria di Dios, e gloria ku el a primintí ku nos lo bai tin meskos kuné. E gloria aki, e gloria di Jehová. Nos lo mira e gloria di Hesus den nos bida, den nos yunan. Intercedé di dia i anochi. Prepará bo kurason, prepará bo boka, bo lenga huntu ku e Beibel, pa Dios por ministrá. Pa nos no keda resa ku nos mes palabranan, pa nos por usa e palabranan di Dios. Bo ta bisa Dios den Salmo 23 ta pará skibí, Señor ta mi wardador, mi n'tin falta di nada. Si bo tin falta di algu, bo ta bisa Dios kiko bo tin falta di dje. Bo tin mester di un kasá. Bo mester di bo yunan kambia nan karakter. Bo ke pa bo yunan bautisá. Dios ta tende tur kos. Promé ku nos papia, Dios sa kaba kiko nos te papia. Te a traha nos mente, te a traha nos pensamentu. Pero e no por hasi nada kontra bo boluntat. Ta nos tin ku bis'é, tuma nos mente, tuma nos pensamentu, tuma nos karga, tuma nos deseonan, ata nanki, Señor. E problema entre ami ku mi yunan no ta di mi, ta entre abo ku nan awor, pasobra mi ta entregá bo nan den bo man. Mi ta entregá bo mi famianan den bo man. Pa bo bira nan pastor, nan bon wardador, pa abo bira nan profeta, pa abo bira nan spiritu, pa abo yuda nan, pa abo duna nan e mesa ku bo a primintí dilanti di abo ku nan, Señor. Yuda nan, bai e skolnan, Señor. Bai e skolnan. Bai e verpleeghuizennan, bai e ziekenhuizennan, bai e prisonnan, Tata. Pidi Dios pawe. Bai, manda bo Spiritu Santu na e skolnan, manda bo Spiritu Santu riba e antiyanonan. Bo ta menshoná e nòmber, pasobra nos tin ku papia mas na Dios. Papia ku Dios kaminda bo ta einana. Bai serka mi ruman muhénan. Pidi laga nan kambia nan bida, nan estilo di bida, nan kumindanan. A Hopi bia nos ta pidi sanashon, pero nan tin ku wòrdu saná den spiritu ainda. Nan spiritu tin ku wòrdu liberá, e mente wòrdu liberá di e e men e pensamentunan di e mundu aki, e pensamentunan di e malbado, di droga, di kriminalidat, di inhustisia. Di konfushon. Ora e enemigu ta den e mente e ta traha, e denan ta su kaminda ku e ta batayá. Ku bo no tin poder, bo no tin forsa, yama pastor, e por konsehá bo. A Tin konsehonan ku rumannan tin ku risibí, konsehonan ku nos tin ku aseptá. A Ora nos papia, un ta nos mes ta papia. Dios ta usando e boka aki, e lepa aki, e lenga aki, e lenga, e bos pa papia na nos. Manera el a skibiel den Salmo 23. A Señor, abo ta mi wardador, mi n'tin falta di nada. Dikon mi tin falta di sèn anto? Bo ta papia fásil kuné, dikon mi tin falta di sèn, dikon mi tin falta di di paña, dikon mi tin falta di sanashon. Bo tin mag di papia trankil ku Dios, ta bo Tata e ta. An? Anto e ta bai revelá bo. E ke duna bo bo pas promé bo shalom. Shalom ta nifiká pas. Un òf un di e nifikashonnan, pas, trankilidat, rustig. Bo mester ta mas trankil ku ta posibel, dak riba bo kabes, flur pa bo kana riba dje un kama pa bo drumi. Bo sinchi, stul pa bo sinta, kuminda. Ora bo pensa tambe, Dios ta bisa bai na e verpleeghuis. Na, e ta bolbe usa e palabra ki ratu. Mi ta bai bai yuda un ruman muhé di famia Winston, ruman di mama ku tata. E ta pasando kosnan fastioso. Pero e kurashi tambe hende mester tin di bisa bo yunan, N ta pasobra ma si tal kos ku bo, bo no ta pordoná mi, antobra bo ta laga mi asina. Pasobra e mamanan tin masha doló na nan kurason, e tatanan tambe. Nos ta baha nos kabes, tin bia hopi bia e mama ku e tatanan ta eksigí e yunan, Bin wak mi ta, mi ta bo mama, bin wak mi ta, bo ta mi tata. No, nan tambe ta hende. Hende nan ta. Nos mester respetá hende pasobra ora bo respetá hende, for mucha chikitu te na grandi bo ta respetá e matanan, Bo ta respetá bo lidernan, polítikonan, bo ministernan, pasobra ta pará skibí den e Beibel, respetá e lidernan natural, e presidente, e abogado, e hues, tur nos tin ku respetá e kayanan, e lusnan, e tráfiko, nos tin ku respetá nan. Hopi bia nos no ta respetá hopi kos, anto ta p'esei tin hopi situashon for di man. Lèt òp riba bo boka ki bo ta papia, kiko bo ta skibi. A Respetá, laga no respetá ta un spiritu haltu di Hesus. A Un spiritu haltu e ta un karakter, eigenschap, di Hesus, e ta respetá. E mucha chikitu tambe ta bisa bo, Laga e muchanan bini serka mi. Nos troba e muchanan di bini serka Hesus. Manera mi a kuminsá mi orashon, Sem ta un yu, su mama hele na edatnan haltu, 41 aña segun mi. Shudela aña e yu aki. Masha bunita mes awe e yu tin 13 aña segun mi. Masha dushi mes. Ora e kosnan, e milagernan e sosodé na kuminsamentu nos ta komprondé nan, so nos no ta kristian. Pero ora nos bira kristian bo ta mira ku ta un milager a sosodé den bo matris, Shudela. E yu hòmber rei Sem kargando un nòmber bíbliko. E por ta mañan e pastor di mas grandi di Amsterdam. E ta esun ku lo hiba henter e famia nar, famia Paulino na Kristu Hesus. An Yama Dios danki for di awe ku su kasá lo ta e su futbòl, su estudio. Yama Dios danki pa kosnan chikitu. Yama Dios danki pa nan. Ora Dios ta purba nos den kos chikitu, despues pa e kosnan grandi. El a purba ami, profeta ku pastor, den kosnan chikitu, pero lo e bai bendishoná nos ku kosnan grandi ora nos tin e sabidurianan tambe, ora nos haña tur e yudansanan. Amèn. Respect ta un kos grandi ruman Kalin ta bisa. Ruman Kalin tin masha respect pa su profeta ku su pastor. Aunke ta un tiki tiki mas grandi ku mi na edat, pero esei ta e bunita. Ora bo ta haña e feedback bek. Bo ta respetá pa bo wòrdu respetá. Bo ta duna pa bo wòrdu haña pa bo tambe por haña. Loke bo a duna, loke bo sembra, Dios ta rekompensá bo kuné. Mi gusta papia, ta dies pasá di nuebe. Na mi sera e dia ku orashon. Na Salmo bintitres, seis, Dios ta bisa, Sí, bendishon i bondat ta kompañá mi tur dia di mi bida. Amèn. Tur dia di bo bida, bendishon i bondat ta kompañá mi. Salmo bintitres, versíkulo seis. Tur dia di mi bida, anke bo ta den bo debilidat, anke bo ta den den kalke situashon, Dios ta bendishoná bo. Dios su bondat ta kompañá bo. Si no ta pa su bondat, awe meinta lo nos lo no por a bini huntu. Si no ta pa su bendishon ku ta kompañá nos, e ta kompañá nos, tende e palabra bisa, sí, Bendishon i bondat ta kompañá mi tur dia di mi bida. Lo mi biba den kas di Señor henter mi bida largu. Henter nos bida largu nos ta biba den kas di Señor, den e kas di Señor. E kas di Señor yama kas di orashon. Isaías 56. Kas di orashon. Ta Dios a planta orashon. Ta Dios a ministrá, a pensa ku ta pa e e kaminda aki, pa e liña aki so nos lo haña hañ'ele, nos lo enkontr'ele. A Orashon. Kòmbersá tur dia ku bo Tata. Kòmbersá tur dia ku bo Dios. Saka e Beibel for di e stòfnan, saka ku e Beibel for di riba e kashi skondí òf bou di e televishon, habrí, tiende kuné habrí riba altar. Na Salmo 23, enemigunan gusta e koi. A habrí e e Beibel na Salmo 23. Melvin, sea bendishoná. Dios bendishoná abo ku bo kasá, abo ku bo matrimonio, abo ku bo famia, famia Anguila kompletu. Tuma kontakto ku pastor pasobra e dianan ta yegando serka. Pa esnan ku ke boutisá, nos ta besa ta resa. Rumannan tur, ora Dios pone den bo kurason, resa pa e flyer. Resa pa e ministerio mi ta bendiciona. Resa y keda resa. Laga Dios tur locual cu Dios pone den bo curason pa resa pa dia 28 di juni ta bendiciona pasobra hopi ta bay batisa, hopi ke ke bini mi a con nos ta registra cerca pastor Elton Jansen pasobra via di mi e cosnan ta bay mi tin hopi cos den ta haciendo. E lo ta mas leuk si bo hasiel e via di pastor. Amen. Bisa ku si bo ke bini ku un kesillo tambe, un dulce de leche, tur e kosnan, e kuminda si no, kuminda tin na abundansha. Barbecue tin na abundansia, koi bebe tin na abundansha. Tur lokual ku Dios a pone den bo kurason. Snack, bolo, nan bo bini. Snack, bolo, pastor ta bisa, kosnan ku bo ke. Nagerecht. Nagerecht. Tur lokual ku Dios pone den bo kurason, an. Ruman Kalin ta hasiendo un presentje pa esnan ku ta boutisá. Para esnan ku ta boutisá, nos tin fo'i baby ta bai wòrdu opgedragen te tur ku ta keda sorpresa, bo ta keda ku gana i sa. An. Ora dia 28 yüni Dios a pone den su kurason pa ministerio mi ta bendishoná e evenemento ku nos lo bai brasa otro, sunchi otro, kanta, yora, grita ku otro, alabá. Ruman Irisnan ki ta bin waya nan bandera, bin kanta, Levanta la bandera. Kòrda bisti desente, e dia ei ta un dia ku hopi ruman hòmber lo bai tei. Bo no sa ku bo futuro kasá ta pará ta skuil ta wak bo den meimei di e esnan ku no ta kasá. A Ku ke bai bo na e altar, e ruman muhénan ku ke bai altar kòrda bisti desente, e ruman hòmbernan tambe bisti desente. Train bo mes. Pa ora bo bin topa ku e e ministernan di Dios, e sirbidónan di Dios, ta abo ta bai topa un enkuentro ku Jehova Dios mes. E angel di Jehova lo kampa na rondó di e ministerio pa trese e provishonnan aki riba tera. Kalin ta skibi, Mi tin un kumpra un Beibel mas paso mi ta kana rònt mi kas kuné. Sí, bo mester tin hopi Beibel den bo kas. Manera bo tin hopi fòrki ku kuchara, asina bo mester tin Beibel. Tur kaminda, den baño, den wc, riba kama, boi kama, riba mesa, bo ora bo ta hasi rudia, pone boi tapei tambe na televishon, tur kaminda, den tuin. E kachónan, e kachónan tambe gusta bo ta resa pa e bestianan di kas, e konènchi, e e kavia, e piskánan, e paranan di kas. Bien kos ku bo por resa p'e. Mester Beibel, a. Mester, mester, hopi kos nos mester pidi. Dios ta bisa pidi. Den bo outo, tene ya den outo, anto outo, anto den mi outo tambe mi tin un. Amèn. Amen, amen, amen. Mm. Oh Dios. Oh Dios. Adriano, dami ta mira pastor ta escribí algo, eh, la llamaba bo aden. Ayer nos haya bendición, ruman Adriano tata den su cushina crioyo, ku su piská, ku tutu, ku su zeekat, zeekat, nada di laman si, kon si bisa, zeevruchten ami ku pastor no ta kome, pero nos a saboreá un piská ku un tutu, ku un sous, ku su pika, ku su lamunchi, ku banana, ku salada, ku ruman Adriano, ku su ser kerí a trese te na nos kas, te na Delft, te den porta di kas, pa su profeta i su apòstel. Mi a bira masha yalurs mi, pasobra mi kier sa di apòstel lo ta mas grandi ku di mi, e piská. Mi a kome te ora mi a bai, mi a laba mi man, mi no ta komprondé, mi a laba e tayónan, nos a kome, bebe. Ora mi a yega riba kama mi ta sinti oló di sous na mi man. Mi ta bisa pastor kon por ta mi a laba tayó. E biaha mi no a bisti handschoen, so mi tin ku bisti handschoen pa protehá mi mannan. Mi a laba e tayó, mi man a keda gewoon tole e sous di piská riba mi kama. Adriano, kaya naga e kos mi di ta un kos spiritual e ta. Awa m'a bai lanta laba man, m'a laba boka un bia mas. Mi di, no, e oló ta riba kama ainda. El a, el a shusha e dekbed, un pida di e dekbed, awor ora mi bin fe mi keaseresnan, mi ta lab'ele. Pero esei ta pa bo wak kon bendishoná nos tur ta. E rumannan ta kòrda riba profeta ku pastor, apòstel, nos a a haña e kuminda di regalo. Dios bendishoná bo mannan. Dios bendishoná bo mannan, ruman Adriano. E gave ku Dios a duna bo, e don ku Dios a duna bo, ku lo bo habri bo restorant antiano. Lo bo habri bo restorant ku bista spiritual, ku bista ku alabansa i adorashonnan pa Jehova Dios. Ku e kantika ku el a pone den bo karganta lo bira alabansa i adorashon Ministrando na almanan, ministrando na kurasonnan, ministrando n'e Spiritu Santu den nos. An lo bo ministr'ele kon Dio manera den Salmo bintitres ku bo ta stima tambe. Bo a bisa mi bo gusta Salmo bintitres. An lo bo kanta Salmo bintitres ministrando, Señor ta bo wardador. Pero bo ta alab'El otro forma, bo ta ador'El otro forma, ta kanta, bo ta kanta, bo ta alab'É. Oh Señor, abo ta mi wardador. De e Señor, bo ta mi wardador. Oh Tata, bo ta mi wardador. Train e, train e. Oh, train e alabansa, train e adorashon, train e salmo. Pastor di ta salmista bo ta. Adriano, mi ta kere tur lokual ku Dios a papia ku Pastor Elton. Ta profétikamente boso ta kasá ku un profeta, nos ta profetisá Restaurant Antiano a Salmo 23 riba Adriano Bernardina. Ban rumannan deklará Restaurant Salmo 23 a Ruman Bernardina, aleluya. Adriano, bo a mira un par di bo rumannan kuminsá bira yalurs. Kalinan kuminsá komedónan grandi. Anto Tutu tambe, asina un maloka ainda, pastor. Amen. Sous di playa. E, e, e sous di playa ta bera. El a keda riba mi kama. Mi por imaginá, Dios ta bon, pasobra ami ta kome tur kos di tur hende. I Dios ta protehá mi a base di sierto kosnan. Wak kalin ei. Ei, Purmerend. Para ta riba bestelling, eh? Adriano ta wou bo ei. Bestel, bestel. Mm. E portanan di e restaurant anti, uh, um, antiano an nos ta biele pa Adriano aki riba tera, meskos ku den shelu, Señor. De nada imposibel, Señor. Haga deseo di su kurason ku ta e restaurant aki, Señor. E por kuminsá chikitu bai den grandi, pasobra abo ta asina bo ta traha, Dios. Bo ta tèst nos ku chikí pa nos bai den grandi. Bendishoná ta kada unu ku a kome ayera, kada unu ku a hasi nan esfuerso den e restaurante ku a kuminsá for di den kas, awor lo e bira un restaurant grandi, tantu spiritual komo natural. Tata, bendishoná kada ruman hòmber riba e portada akí. Den ministerio mi ta bendishoná nos por papia di tur kos, nos ta alegre, nos ta kontentu, pasobra e goso di Señor ta nos fortalesa. Bo goso, Señor, ta nos forsa. Bo pan di kada dia, ku ta kada palabra ku a sali for di bo boka, Señor, nos a kom'é, nos a beb'é, nos a bistié. Haleluya! Nos tin fe, Señor, ku tur lokual ku bo ta papiando den nos direkshon, den nos bida, den nos ministerio, den nos yamada, den nos salmistanan, den nos adoradornan, den nos ruman muhénan, sanashon, liberashon, Bendishon lo kontinuá tur dia di nan bida. Lo bo kompañá nan, bo bondat lo kompañá kada unu di nos. Bo bendishonnan lo kompañá nan kada unu di nos. Bo kompashon lo kompañá nos kada dia di nos bida, Tata. Bendishoná ta esun ku ta bini den e nòmber di Yeshua Mashiach. Danki, Señor, ku bo a pone e angel kaba, Señor, ku ta subi baha den nos bida, Señor, den nos kas, den nos bario, den nos nashon, den nos pueblonan, den nos paisnan, Señor. Danki pa e kambionan. Danki pa restaurashon di mente, restaurashon di matrimonio. Danki pa liberashon. Danki pa bo man di poder. Danki pa bo forsa, Señor. Danki pa bo aliansa. Danki pa bo pakto. Danki pa bo arka. Danki pa e sanger di Hesus. Danki pa e seyonan ku ta riba e buki di bidanan, Señor. Danki pa Revelashon tres binidos ka papia we ku e e porta di nos kurason ta abrí pa bo. Danki pa e kas di orashon ku bo ta biba den. Danki ku bo a abri tur e portanan pa nos di bo kas, Señor. Niun porta no keda será, nos lo drenta bai te paden komo bo yunan. Nos lo sigui drenta den e tabernákulo, Señor. Oh, Dios, nada no por tene nos pafó mas. Bo ta stretch bo man i hala nos paden komo bo yunan, bo pueblonan, Señor, nos nietunan, aleluya, nos rumannan, aleluya, nos famianan, aleluya. Tata, kuantu mas nos por yama bo ku danki, pasobra nos ta dependé di bo. Nos ta dependé di bo rosea. Nos ta dependé di bo sanashon. Nos ta dependé di bo salbashon. Nos ta dependé di bo rikesa i gloria i bo bendishonnan. Nos ta dependé di bo sakrifisionan. Nos ta dependé di bo ofrendanan. Nos ta dependé di bo bientunan. Nos ta dependé di bo simianan. Nos ta dependé di e, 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 e komunion ku bo spiritu. Nos ta dependé di bo salbashon. Nos ta dependé di abo su fuente di bida, Señor. Laga yobe e awaseru di bendishon ku bo a primintí nos, Señor, ku e tera lo yena, lo yena, Señor, manera e awanan a yena e lamannan di konosementu i sabiduria. O fuente di awa di bida, fuente di mi bendishon, bo rikesa i bo gloria yena nos, Señor. Tur kaminda ku enemigu a pasa i ruina i destruí i, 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 i kansa i stroba, Señor. Awe abo ta drecha e kamindanan pa nos. Abo ta hasi e kamindanan krom, kamindanan stret, kamindanan règt. O Tata, danki paso bo man drechi di poder a move pa nos. Danki, Señor. Danki, Yahweh, ku abo ta esun ku nos ta stima ku henter nos kurason. Un felis siman, rumannan. Un felis djaluna. Un felis dia. Bendishoná ta esun ku a bini den e nòmber di Yeshua Mashiach. Bendishoná, laga bo boka na, laga bo boka wòrdu yená ku e palabranan di Jehová Dios. Lo bo keda bendishoná, bendishoná. Te mañan meinta ku Dios su poder. Pastor Elton Jansen den e ministerio mi ta bendishoná, ta bendishoná pasobra e ta un hòmber Kasá ku un profeta ku nos ta bendishoná. Nos ta keda yena e goso di awa di bida den nos bida. Amèn. Felis siman. Ke Señor resplandesé Su lus riba bo kara. Ku Señor resplandesé Su lus di viktoria riba bo kaminda. Ku Señor aktivá kosnan imposibel bira posibel pa bo bini ku un testimonio mañan òf den e dianan aki den e poderoso nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Felis dia.